Awak TikTok utat paléh akai. Ituléh lôn innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Awai kan ka doa keu lôn. Nyan nyang peugah-peugah nyan ka tanggong jaweueb keudroe keu ngon Allah. Nyan, na neueu kan bak TikTok ah. Ituléh lôn innalillahi, han dum ka meuninggai lôn. Berarti malam nyoe nyang peugah haba nyoe arwah. Nyang po-po TikTok, ya, maka lôn peugah bak ureueng nyan. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Likot tadi. Ah, baik, baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Amma ba'du. Pujoe beserta syukur sama-sama geutanyoe serahkan ke hadirat Allah. Allah nyang ka neubi nikmat keupada geutanyoe nyang paleng rayeuk. Ubena teungku-teungku, gurée-gurée geutanyoe sering geusampaikan bahwa nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Tapi tanpa geutanyoe tasadari, taakui atawa han, ternyata na nikmat laén nyang sering tuwoe geutanyoe leubeh rayeuk, leubeh manyang di ateueh nikmat iman, leubeh hebat daripada nikmat Islam. Nikmat peue nyan? Nikmat geupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Dalam hadis kudusi Allah neusampaikan, "Laulaka, laulaka ya Muhammad ma khalaqtu aflak." Andai kata bukan karena engkau ya Muhammad, sungguh aku tidak menciptakan sesuatu, kata Allah. Andai kata hana geupeugét Nabi Muhammad, ka otomatis hana geutanyoe. Ban hana geutanyoe, han tateumeung rasa nikmat iman, han tateumeung rasa nikmat Islam. Maka nikmat nyang paleng rayeuk Allah ciptakan Nabi Muhammad keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Artinya, dari sekian umat nabi-nabi nyang geupeugét lé Allah, tanyoe geupiléh lé Allah jeuet keu umat Muhammad, berarti geutanyoe nyoe umat nyang pilihan, umat nyang istimewa. Geupeulahé jeuet keu umat Muhammad lé Allah. Pakon istimewa geutanyoe? Rupanya keulebihan geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, andai kata tamong nuraka na harapan teubiet. Adak tamong nuraka na harapan teubiet. Beda ngon umat nabi laén. Umat nabi laén meunyoe tamong nuraka hana teubiet-teubiet lé. Tanyoe umat Muhammad na harapan teubiet. Pakon? Karena bak pintoe nuraka na tulisan. Ubé raya tulisan bak pintoe nuraka. Na pernah leupah-leupah rak nan, Mi? Soe na teupeue tulisan bak pintoe nuraka? "La yabqa minan nar man kana misqala zarrah minal iman." La yabqa, kata Nabi, tidak akan kekal minan nar, di neraka ini, han keukai sidroe-droe ureuëng, tidak akan abadan abadi dia di dalam neraka. Man kana misqala zarrah minal iman, mereka yang punya sedikit iman. Apa itu iman? Amantu billah, amantu bir rasul. Bima qala Allah, bima qala Rasul. Percaya kepada Allah, percaya kepada Rasul, patéh keu Nabi. Nyoe dua macam nyoe ilée ka iman. Untuk kesempurnaan iman, nya patéh malaikat, patéh keu kitab, patéh untung baik, untung jahat, itu untuk sempurna iman. Tapi percaya kepada Allah, tapatéh keu Allah. Malam nyoe ka tapatéh keu Allah. Malam nyoe bukti tanyoe ka tapatéh keu Nabi. Pakon tajak deungoe cerita Nabi. Nyoe dua macam nyoe ka jeuet ilée tapeugah. Ya, nyan dak tamong neuraka na harapan teubiet. Jak seutôt lé Nabi singoh. Geutanyong Nabi, "Ka patéh keu Allah?" "Kupatéh." "Na ka patéh keu lôn, keu Nabi?" "Hai, kamoe cit mulod sabe, ya Rasulullah." Ka jeuet nyan pangkai. Tapi bék taanggap remeh cit kan. Tapi nyoe modal nyoe mantong dua macam, na harapan teubiet dari neuraka. Jadi beda dengan umat Nabi laén. Lheueh tamong neuraka hana teubiet lé, peugah kèe maju hanya di dalam. Maka geutanyoe nyoe menjadi umat yang pilihan. Ahli nyan di likot nibak nyan, nikmat Allah kepada geutanyoe geupeulahé Nabi Muhammad, geupeugét tanyoe jeuet keu umat Muhammad. Gara-gara geutanyoe tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi, iman, itu barulah dinamakan nikmat iman. Tameuagama dengan agama yang geuba lé Nabi Muhammad, agama Islam, itulah yang dinamakan dengan nikmat Islam. Baru geuboh nikmat laén, termasuk malam nyoe nikmat umu. Nyang ngon umu nyan tajak keunoe. Aneuk nyang hana umu hana geujak lé. Geuboh nikmat sehat. Maka malam nyoe na nyang umu panyang tapi hana sehat, hanjeuet geujak. Ahli nyan geubi. Ka jeuet, ka jeuet, lagèe phôn jih saya. Lagèe phôn saya nyoe ka mayu story. Ha, nampak buat efek. Satu. Ha, tanyoe kapai. Cek. Ahli nyan lheueh geubi nikmat iman, geubi nikmat sehat, geubi nikmat rezeki, geubi nikmat kesempatan. Kesempatan itu nikmat. Na ureueng malam nyoe singoh hana geujak dakwah, malam nyoe hana geujak dakwah, singoh tatanyong. Beuklam na neujak bak dakwah? Na. Oh, hana geuseuôt. Peue hana sehat? Sehat. Pakon cit hana neujak? Hana keuseumpatan. Teunyata umu na, dumpeue na, sehat na, hana keuseumpatan. Maka malam nyoe geutanyoe geubi keuseumpatan lé Allah untuk hadir dikeue rumoh Allah nyang teucinta nyoe. Ya, neukalon. Malam nyoe Allah teungoh geulakée bak tanyoe. Peue geupeugah lé Allah, "Wahai ureueng Birem Rayeuk, ci kalon rumoh lôn siat," kheun Allah. "Rumoh kah ka gét kubi," kheun lé Allah. "Na nyang ka na kulkas dalam, na AC, na TV dalam, na kipah angén. Ka eu rumoh lôn teuhah," kheun Allah. "Rumoh lôn hana lheueh. Na peureulée rumoh kah beulheueh, bantu rumoh lôn," kheun Allah. Ya, jadi ureueng Birem Rayeuk khususnya, geutanyoe umat Islam umumnya, nyoe rumoh Allah. Allah geulakée bantu bak tanyoe. Allah sanggob geupeugét keudroe geuh, tapi geulakée bantu bak tanyoe. Meusti geuneuk peugét lé Allah lam detik nyoe, tuab mua maju teudang lagée Masjidil Haram. Sanggob Allah, tapi kon Allah ngat na ladang amal geutanyoe, geupreh bak tanyoe. Mi eu. Na ureueng maté, ureueng maté geupeugét masjid. Na tom deungoe droeneuh seujarah? Hana. Ureueng ka maté, lapan droe ka meuninggai, geupeugét masjid. Di Aceh. Di Aceh. Nan teupat, meunyoe hana teupat, uroe Sabtu nyoe neuseutôt lôn, lôn ba droen sira lôn jak u Sigli. Di daerah Tambu Samalanga, Samalanga keunan daerah Batée Geulungku. Na tom neueu droeneuh na kubu syahid lapan na. Syahid lapan. Lapan droe ureuëng Aceh syahid bak geumuprang ngon Belanda. Rupanya ban lapan gobnyan meuninggai, syahid gobnyan. Ternyata lapan gobnyan ijok seudeukah lé gob, kôb jai ijok seudeukah. Nan teupeue lapan péng gobnyan nyan miliaran teuthot. Ho geuba péng gobnyan na geucok ban lapan geuh? Hana. Ho geuba péng nyan peugét masjid, ubé raya ka ipeugét masjid, ipeugét pesantren, ipeugét musala ngon péng lapan. Gobnyan ka meuninggai lapan geuh sanggob geupeugét masjid. Itanyoe lapan boh gampông, han lheueh saboh masjid. Soe gét ureuëng meuninggai ngon ureuëng udeb? Gét ureuëng meuninggai, nyang keujeuet talakée beumeuninggai mandum keudeh. Hai meunyoe han lheueh masjid, kon bah meuninggai teuh keudeh. Nyan ni. Na lom neujak u Peureulak daerah Alubu. Galom trok Alubu Peureulak. Na masjid kubu aneuëk lhée. Na tom neueu masjid nyan. Cukôp lagak. Nan tusoe tukang peugét. Lhée droe aneuëk miet meuninggai. Ijih lhée, sanggob peugét masjid ubé raya na. Itanyoe lhée boh gampông udeb mandum ubé raya ureuëng han lheueh masjid. Ya kan? Mudah-mudahan malam nyoe perhatian geutanyoe terhadap masjid kepada nyang na-na, kecuali nyang hana kan. Ha, tapi insya Allah talakée, ha, bak Allah Taala beuleueh masjid geutanyoe. Ha, na bapak anggota dewan lam kawan. Hana, cit hana geujak lé geuh nyan, watée caleg, watée piléh-piléh baru geujak. Dak meudeh tapeuleumah masjid bagai nyan. Ka. Meunyoe meunan, seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pre-pre, geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah, mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keuluwarga dan para sahabat, juga keupada seuluruh tabi' dan tabi'in, juga keupada seuluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf, ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama nyang muktabar. Yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh gurée-gurée geutanyoe bandum nyang ka hadir bak teumpat nyoe, nyang hana mungkin taseubut satu demi satu. Juga penghormatan lôn tuan kepada imum syik masjid, imam dusun beserta imam rawatibnya. Juga yang mulia dan yang terhormat Bapak Geuchik. Bapak Geuchik geutanyoe, baik Geuchik jinoe atau Geuchik awai. Lôn tuan sangat terharu kepada Bapak Geuchik droeneuh. Geumeudoa keu lôn luar biasa. Beusehat Walid, pulan puleuen tanyoe kan. Luar biasa doa Pak Geuchik. Nyan, Pak Geuchik droeneuh kan. Awak TikTok utak paléh akai. Ituléh lôn innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Awai kan ka doa keu lôn. Ha, nyan nyang peugah-peugah nyan ka tanggong jaweueb keudroe keu ngon Allah. Ha. Nyan, na neueu kan bak TikTok, ha. Ituléh lôn innalillah, mandum ka meuninggai lôn. Berarti malam nyoe nyang peugah haba nyoe arwah. Nyang po-po TikTok, ya, maka lôn peugah bak ureuëng nyan. Jih mita péng bak ipeugét TikTok, ipeugét YouTube, watée ikheun keu lôn seungab keudroe. Ituléh macam-macam, nyan dosa tu. Bukai lé. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia. Ahli penghormatan lôn tuan kepada Bapak Geuchik, penghormatan lôn tuan kepada unsur Muspika, Bapak Camat, Kapolsek dan Ramil. Juga penghormatan lôn tuan kepada Bapak Mukim, penghormatan lôn tuan kepada panitia masjid, penghormatan lôn tuan kepada ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudi lam gampông nyoe, panitia dakwah, hadirin wal hadirat nyang ka berhadir. Yang terakhir, kepada teungku protokol nyang ka geuprotokoli lôn tuan. Hadirin yang berbahagia, malam nyoe sebagaimana geusampaikan lé Pak Geuchik, tajak keunoe bunoe tanyoe hanya untuk taneuk deungoe ileumé. Maka na dua droe ureuëng nyang trok bak dakwah malam nyoe. Nyang pertama na ureuëng saleh, nyang keudua na ureuëng salah. Ureuëng saleh geujak bak teumpat keubaikan geujak mita nyang beutôi. Ureuëng saleh mencari yang benar. Tapi orang salah mencari yang salah, hanya untuk mencari kesalahan orang lain. Nyan tanda ureuëng salah. Igatnya ureuëng salah, ho-ho nyang geujak, nyang mita salah. Ha, beusalah. Sehingga trok bak teungku, geulom teungku, deumpue geumita salah. Lôn lawét nyoe ka susah that udeb mi eu. Meunyoe lôn pike-pike karab, hansa karab payah pre dakwah-dakwah. Pakon? Seulalu disoroti lé ureuëng. Teungoh lôn pajoh bu ilhoh lé gob. Icok ipeuék bak TikTok. Ikomen lé ureuëng macam-macam inan, ipeugah lé ureuëng sehingga ikirém bak lôn kadang-kadang. Ipeugah teungku teungoh geupajoh bu geupeugah haba, ipeugah. Teungku pajoh bu peugah haba, hanjeuet. Padahai watée pajoh bu cit sunat peugah haba nyang gét, gét, gét. Sunat peugah haba. Itanyoe mantong ata jameun, bék pajoh bu, bék peugah haba, itamong jén lam babah. Nyoe itamong lam babah lôn kuot jén-jén. Padahal sunnah Nabi cit geuyue peugah haba kebaikan sambil makan. Keupeue tapeugah haba teungoh pajoh bu? Bék fokus that meunyoe bak eumpeuen. Meunyoe bak eumpeuen hana eu saho, pajoh, bék peugah haba, pajoh jén, ganya-ganya ka lagée jén. Jadi bék watée nyan nyang bék tapeugah haba teungoh beuet ada baca Quran. Nyang aneh ada orang baca Quran, tanyoe tapeugah haba. Sedang azan, itanyoe ureuëng azan peugah haba nyan hana soe peugah. Bak pajoh bu peugah haba, kajak peugah. Itamong jén, teungku-teungku hana muphom ka, hanjeuet ai bangai ai. Nyoe ka panas ku malam nyoe. Ka na deungoe mi? Meunyoe meunan, malam nyoe geutanyoe fokus kepada pembahasan tentang Maulid Nabi. Maulud. Pakon geutanyoe, kenapa kita, bék lé na jeuet bahasa Aceh meudeungoe? Ada yang nggak bisa bahasa Aceh, Bu? Ada orang Jawa di sini? Terus kepotok Jawa, kambek Jawa lu. Aku tenan wong Jawa. Sing gak percaya tak tekon ngambek basa Jawa. Mboh ora roh itu apa artinya? Nggak tahu. Berarti bukan Jawa asli. Mboh ora roh apa artinya? Nggak tahu, nyan pih hana jiteupeue, berarti kan ke Jawa, ya. Kenapa kita memperingati Maulid Nabi? Apa makna maulid? Jadi, maulid itu walada. Walad anak, maulid anak yang dilahirkan. Maulid Nabi artinya Nabi dilahirkan. Meusti na ureuëng beungéh geukeu maulid, beungéh geukeu maulid. Nyan sang-sang duku salah-salah iteubiet dari Islam deh. Teubiet tanyoe dari Islam. Kenapa? Benci kepada maulid artinya benci kepada lahir na, beungéh keu Nabi. Meunyoe benci keu Nabi, kan Islam nyoe. Maka hari ini, malam ini kita peringati maulid. Na ureuëng peugah, beungéh maulud khanduri. Ha, khanduri beungéh. Ha. Jadi jangan benci kita kepada maulid. Maulid itu artinya anak yang dilahirkan. Maulid Nabi, Nabi dilahirkan ke dunia. Pakon geutanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi? Karena ubena uroe, mulai hari pertama Allah ciptakan manusia, geupeugét donya nyoe lé Allah, sampai kiamat, ada satu hari yang paling baik, yang paling gét uroe lam donya nyoe adalah uroe lahé na. Pakon gét lahé Nabi? Allah neujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak." Andai kata bukan karena engkau ya Muhammad, sungguh tidak kuciptakan sesuatu, kata Allah. Meunyoe hana lahé Nabi, hana donya nyoe, tidak ada segala-galanya. Maka hari yang paling baik adalah hari lahir na. Nan deungoe? Ibu-ibu yang punya anak, Bu, tolong didiamkan. Neupeuseungab. Nyang seungab ngon dot, neubi dot. Nyang seungab ngon di, neubi di. Dan neubi dot ngon neubi di, hai tem seungab, neucok neugiduek. Pane meuninggai, manok neu-eu ubé saboh umpung giduek aneuk hana maté. Jaga aneuk droe maséng-maséng. Kan? Kembali kepada cerita Maulid. Jadi, uroe lahé Nabi nyoe paleng gét. Keu soe gét? Nah, pertanyaannya, untuk siapa baik? Yang baik itu ternyata untuk kita umat Muhammad. Keu geutanyoe umat Muhammad. Untuk Nabi kita pribadi, kan uroe lahé göt. Keu Nabi geutanyoe nyang paleng göt adalah Isra dan Mi'raj. Pakon keu Nabi göt Isra Mi'raj? Karena di Isra Mi'raj itu Nabi melihat Allah dengan mata kepala. Nabi neukalon Allah ngon mata ulée dan posisi Nabi di kala itu dalam waktu Nabi itu hidup. Nabi udeb, kon meuninggai. Meunyoe ka lheueh meuninggai Nabi meurumpok Allah tidak aneh. Tapi Nabi masih dalam posisi hidup, Nabi melihat Allah. Jadi melihat Allah itu nikmat yang tidak bisa ditandingi oleh nikmat yang lain. Karena ureuëng geutanyoe mandum nyoe, nyoe ureuëng Birem-Birem rayeuk nyoe meunyoe singoh di akhirat tamong syeuruga mandum. Wan droe ureuëng tuwo laén lé hana galak. Watée ureuëng lam syeuruga, setelah ureuëng dalam syeuruga nyan geunikmati apa yang Allah berikan dalam syeuruga. Jadi makanan dalam syeuruga, minuman, buah-buahan. Dan yang aneh, makanan di syurga itu terbalik. Artinya terbalik meunoe, tidak sama dengan posisi di dunia. Meusi boh kayée lam syurga, nyan bak kayée dalam syurga, ukeue u ateueh. Akarnya ke atas, buahnya ke bawah. Nyan lam syurga. Bak kayée ukeue u ateueh, boh u miyueb. Jadi tanyoe hana payah ék-ék, tinggai pot mantong. Dan fakihatun dijelaskan dalam surat Waqiah, fakihatun la maqtu'ah wa la mamnu'ah. Buah kayu la maqtu'ah, yang tidak terputus-putus. Artinya han putong-putong boh kayée lam syurga. Meusi bak tapot, siap tapot. Nyoe bak tangke nyoe, bak tangke nyang ka tapot nyan akan berganti dengan yang lain. La maqtu'ah. Cap tapot, cup iteubiet. Cap tapot, cup iteubiet. Cap, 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 cup, cup, cup. Wala mamnu'ah, dan tidak dilarang oleh Allah. Tidak ada larangan lagi di sana. Di sana tidak ada istilah lagi haram. Dalam syurga itu ada anharun, ada sungai-sungai yang mengalir. Sungai apa dalam syurga? Ada sungai susu. Susu ilée lam donya. Kenapa susu yang ilée lam syurga? Karena manusia itu semua perlu susu. Nyang keujeuet tanyoe ban lahé kan, susu ju tapi. Galom meurumpok susu sapi, tapi susu mak dilée. Ternyata setelah susu mamak kita na susu, susu sapi, susu, susu. Sabe-sabe ngon susu, minum susu. Nyang ka tuha meugeumumon han ék lé tungkat payah geumat, minum susu, susu Anlin. Maka dalam syurga juga ada sungai susu. Alheuh nyan dalam syurga ada sungai madu. Ya, sungai madu. Pakon orang semua butuh madu. Madu. Nyang keujeuet ureuëng jak mita ié unoe, madu. Sampai na nyang kana ié unoe lam rumoh, rupanya ternyata peue peurumoh geuh madu cit. Geupeumadu peurumoh. Maka dalam syurga ada sungai susu, ada sungai madu. Dan ada dua sungai dalam syurga yang aneh. Kenapa? Ada sungai arak dan tuak. Arak ngon di donya ka han geubi jieb arak. Tuak di dunia tidak bisa minum. Karena Allah haramkan di dunia, Allah halalkan di syurga. Jadi, arak ini hana model jieb lé ngon kaca, lam krueng ju grob. Nah, ureuëng geutanyong, "Mabök lom walét?" Na meuhoyong-hoyong lom, hana lé, hai bangai, hai. Jadi itu syurga. Setelah kita nikmati itu ada azwajum mutahharah. Azwajum mutahharah artinya istri-istri yang suci. Jadi budia-budia dari itu makhluk suci. Kiban suci awaknyan setelah lakée meu'ah. Cok, mohon maaf, Bu. Setelah berhubungan, lheueh taberhubungan, langsung kembali meunyoe basa tanyoe gadis lom, perawan lom. Berhubungan lagèe mu bu sabe-sabe jeuet, tapi tetap perawan-perawan. Jadi tidak ada istilah janda di sana. Meusti jak dong Mansur S ikheun bak bak pintoe, "Kau masih gadis atau sudah janda?" Nyoe geuseuôt lé bidadari dalam syurga, "Kami di sini enggak janda-janda." Itu kelebihan dalam syurga. Ka, setelah ditanya oleh malaikat, "Wahai ya khazinul jannah, wahai penduduk syurga, na puas gata dengan nikmat yang Allah berikan? Apakah kalian puas dengan apa yang Allah berikan? Makanan, minuman, tempat tidur, semua fasilitas yang Allah berikan. Puaskah kalian dengan itu semua?" Ternyata jawaban ureuëng lam syurga. Ada dengar, Bu? Masih dengar? Oh, ka panitia. Neumita taloe neuikat ija nyoe, Bu. Ah, neuikat. Ureuëng blah deh na nyang padok ngon ija, lôn pih han deuh tameh, gaya pih tameh. Neuikat bacut bang watèe. Keuneuk watèe juah na pu. Ya, berapa je? Oh. Ya, kan. Ka kami? Ah, jadi rupanya ubena ureuëng lam syurga geupeugah bak malaikat, "Wahai," geukheun lé malaikat, "sudahkah kalian puas dengan apa yang Allah berikan?" Ternyata jawaban ureuëng lam syurga geuseuôt, "Wahai malaikat, kami sudah puas, tapi ada yang kurang puas." Na nyang kureueng. Dalam syurga itu tidak boleh ada kata-kata kurang. Hanjeuet lam syurga peugah kureueng. Kenapa? Karena di syurga itu semua harus sempurna. Di dunia ini semua kurang. Tidak ada yang sempurna kecuali satu yang sempurna, rukok. Rukok sempurna. Padahal semua kurang. Mandum bahasa Aceh han sép lam donya. Aceh neu-eu han sép, sampai na ureuëng-ureuëng ka i-eu gasien ipeusok bajée ituléh lom han sép. Ijaga tông pemilu. Ya kan? Tanda tanyoe han sép. Maka watée ipeugah kureueng, sehingga, aduh. Lagée bunoe paih, lagée phon laju. Bék neucukéh-cukéh lé. Rupanya, ya. Cek. Tes. Nyang ka rayeuk that efek. Cek. Satu. Rupanya, geukheun lé malaikat, "Yang kurang puas apa? Peue nyang kureueng puas?" Geuseuôt lé ureuëng lam syeuruga, "Wahai malaikat, seluruh makanan minuman apa yang Allah berikan kami telah puas, tapi ada yang kurang puas, yang kureueng puas kamoe, kamoe galom meukalon siapa yang memberikan ini." Geujaweueb lé malaikat, "Yang memberikan ini semua adalah Allah. Maka kami ingin melihat Allah," kheun lé ureuëng lam syeuruga. Ah, itu permintaan kami yang terakhir. Kamoe keuneuk kalon Allah. Di mana di dunia kamoe ka lheueh meurunoe wujud na Allah. Ternyata di dunia kami tidak pernah melihat Allah. Kami ingin melihat Allah hari ini. Allah yang telah memberikan kepada kami segala-galanya. Allah memberikan umur, Allah memberikan harta macam. Hari ini Allah berikan kami syurga dan nikmatnya. Tapi kami belum pernah melihat Allah. Maka kami ingin melihat Allah. Nyan keuteudong malaikat. Geubeudôh malaikat geujak peugah bak Allah, "Ya Allah." "Ada apa, malaikat?" "Awak birém rayeuk, ya Allah. Nyang na lam syeuruga ineuk kalon Droeneuh, ya Allah. Mereka ingin melihat-Mu, ya Allah, mereka yang ada di syurga. Geukheun lé Allah, "Peugah bak awak nyoe siap-siap." Maka setelah kita siap semuanya, lalu Allah akan menampakkan diri-Nya. Ya, ban takalon Allah, rupanya melihat Allah itulah nikmat yang luar biasa, cantik luar biasa nyang hantom takalon. Nyang geuciptakan lé Allah mantong manusia, mantong nyang geupeugah lé Allah cantik, terlena geutanyoe, apalagi nyang pencipta. Watée takalon Allah tuwoe keu syurga, tuwoe keu makanan, segala-galanya akan kita lupakan. Kenapa? Kita melihat Allah. Nyan keuh nikmat. Contoh neukalon lôn peugah meunoe. Di Birem Rayeuk nyoe na ureuëng peugah rumoh 5 miliar. Dua tingkat rumoh 5 miliar, reunyeun jih dalam bak teumpat ék nyan méuh geupeugah. Na tom neueu mi? Contoh pane neueu droe-droe. Nyoe kan contoh, ya kan? Rumoh dua tingkat ternyata pagar emas. Pagar tangganya saja emas dibuat. Rupanya meujiundang geutanyoe cukup lagak dalam rumoh nyan, méuh ipeugét lagak that. Hiasan lagak that, cukup cantik rumoh nyan. Watée jiundang geutanyoe nan meujipeuduek teuh makanan, sie leumo, sie unta, sie rusa, dumpeue sie na dalam, sie kaméng, leungkap. Buah-buahan di dalam rumah itu lengkap. Mulai boh anggor, boh kurma, boh apel, boh pir, boh punti, trok bak boh tutui na. Leungkap. Jiundang deuh tanyoe bak rumoh nyan. Watée jiundang tanyoe lam rumoh nyan, yue pajoh. Ha, pajoh. Kira-kira tanyoe nyang diundang rumoh nyan, watée yue pajoh makanan khanduri, na hawa taneu po rumoh peue hana? Ingin melihat yang punya rumah apa tidak? Pasti mandum tanyoe taneuk kalon teuh po rumoh. Ureuëng nyang geucukéh di samping. Hai, po rumoh nyang teuh. Geuseuôt lé ureuëng nyoe, po rumoh i ateueh ipat, di tingkat dua belum turun. Ternyata pajoh-pajoh makanan, teungoh pajoh makanan mata taeu lé keudeh, pajan itreun po rumoh. Rupanya meutreun teuk po rumoh, turunlah yang punya rumah. Nyang inong cukup tari ureuëng inong nyan, lagak that-that. Leubeh bak artis Turki. Man pakon lôn kheun artis Turki, pakon han lôn kheun artis Indonesia? Artis Indonesia soe nyang paleng cantik? Jinoe peugah. Soimah. Soimah cantik bak droeneuh. Soimah nyan meunyoe hana iboh beudak ijak u Birem Rayeuk, ideungoe dakwah malam nyoe meukacang hana soe peunaba. Leubeh lagak ureuëng-ureuëng Birem Rayeuk daripada Soimah nyan. Nya, soe lom, Pok Alpa. Ka meulinggai. Itu artis. Artis Indonesia hana tu'oh, he? Ci neueu artis nyang agam-agam. Meusi taneuk peugah kon, taneuk peugah hana ganteng gob. Tapi dup-dup nyan jeuet keu artis. Komeng, Itukul. Adak seleb Aceh ka lagée nyan jih, he? Seleb-seleb ya Aceh, ente tak seleb, puta-puta, puta-puta seleb. Ma astagfirullahalazim, seleb. Lampah langkruang nyang tadi. Aneh ureuëng deh. Tapi ci neukalon teuk, awak-awak Arab kiban lagak-lagak geupeugah lé Allah. Awak Turki, rupanya yang punya rumah cukup lagak. Boh hidong mancong, kulét putéh kuneng, pakaiannya begitu bagus. Ternyata dia turun dari tingkat dua. Dia turun dari anak tangga satu demi satu. Itreun bacut, bacut, bacut. Watée taeu nyang po rumoh lagak, nyoe ureuëng blah ratnoe teungku geucukéh ngon, "Eh, po rumoh." Geukalon atu po rumoh. Rupanya gobnyan geucukéh gob lom, "Eh, po rumoh." Teungoh itreun po rumoh, ureuëng nyang duek di miyueb nyan babah teutôb, ié babah teubiet u luwa. Na nyang cok HP foto laju, nyang muda-muda pura-pura foto laén lhôh lé keunan. Ureuëng na nyang ka tuha lam kawan, Teungku Imum, geuneuk foto han geujeueb, tapi HP geusuet pura-pura tanyong, "Poh padum ka?" Padahai kamera geubuka cit. Nyoe contoh lakée meu'ah Teungku Imum. Lagak po rumoh. Watée taeu po rumoh cukup lagak, Teungku, na teuingat teuh keu makanan nikeue. Masihkah kita terbayang dengan makanan di depan? Sie kaméng, hana yum sie kaméng, po rumoh lagak. Inan salak plik ipeuduek na teungieng ka teuh salak plik pasti gede. Karena kenapa? Yang punya rumah lebih cantik dari salak plik, kecuali nyang po rumoh lagèe plik. Ya kan? Semua mata tertuju kepada yang punya rumah, sehingga tuwoe keu rumoh, tuwoe keu makanan nyang na lam rumoh. Itu baru tingkatan manusia, apalagi makhluk yang ada dalam syurga melihat Allah. Maka watèe kalon Allah, hana yum lé syurga ka, cok keu syurga keu ka. Ya, begitu hebat. Maka Allah tidak menampakkan dirinya kepada orang yang di neraka. Andai kata Allah menampakkan dirinya kepada orang di neraka, hana yum siksa nuraka nyan. Tutong hana jiteupeue droe awak nyan ka tutong, ateueh Allah mandum ka abéh tutong, ka jeuet lé lom kan. Ha? Maka orang di neraka ingin melihat Allah, Allah tidak menampakkan dirinya. Karena melihat Allah itu nikmat. Maka hadirin yang berbahagia, kembali kepada pokok permasalahan yang kita bicarakan. Jadi untuk Nabi kita pribadi, untuk Nabi geutanyoe, uroe nyang paleng gèt adalah Isra dan Mi'raj. Keu geutanyoe umat Nabi, nyang paleng gèt adalah uroe lahé na. Ci neukalon lôn peugèt urutan hari-hari yang baik di dunia ini. Satu, hari lahir Nabi. Ini hari yang paling baik. Yang kedua, Isra dan Mi'raj. Yang keulhèe, Lailatul Qadar. Karena malam Lailatul Qadar itu tanazzalul malaikatu warruh, turun para malaikat. Sampai na ureueng tanyong, meunyoe turun malaikat Lailatul Qadar, siapa baik dengan lahir Nabi? Oh, lahé Nabi leubeh gawat lom. Malam lahé Nabi, tanazzalul malaikatu warruh. Pakon panyang that, Teungku? Leubeh le lom tron malaikat, kiban panyang. Di malam Lailatul Qadar mungkin sebahagian turun malaikat, tapi malam lahé Nabi, soh langèt tron malaikat. Semua malaikat turun. Nyang hanjeuet tron di langèt, jin. Jin-jin di langèt hanjeuet tron. Watèe neuk tron, seluruh malaikat itu membuka sayapnya. Tertutuplah dunia ini dengan sayap malaikat. Watèe neuk tron jin, ka hanjeuet tron, ka seupôt donya, dari langèt. Ipeugah lé jin nyoe bak jin, bak ngon ni, sabe-sabe jin. "Eh, jin, ada apa, jin?" "Yuk kita turun, jin, yuk." Pakat tron, jak tron keunoe. Ipeugah lé jin jih, "Nggak bisa kita turun, jin." "Kenapa, jin?" "Uma, di bumi ada sweeping besar-besaran. Tutup dunia ngon sayup malai." Lalu begitu turun malaikat, banyaknya turun malaikat. Nyang keujeuet watèe lahé Nabi, Nabi itu tidak nangis. Nabi lahé geupeugah lam kitab, seluruh nabi-nabi yang lahir itu tidak nangis. Hana klik. Pakon hana klik? Hana ijak jin. Hana troh jin. Pakon geutanyoe taklik, gohlom lahé tanyoe awai trok jin. Ci ka ipreh lé jin. Ci neuk tanyoe mandum klik. Kon aneuk nyang lahé klik, awai ma tukang peulahé klik. Di ma, aduh, aduh, aduh. Ma klik. Ternyata mak nyan, na mak gohlom nyan, mak droe geuh. I mak geuh geuklik cit, bèk kaklik lé aneuk. Keu lagèe nyan kupeulahé kah, ureueng jih sakét that. Alah, aneuk dua ka saba, aneuk ikan nyan pih ka geuklik. Na mak tuan di sampéng. Mak tuan pih geuklik. Geuklik mak tuan, alah, ka saba, nang. Hana kutu'oh peugah ka eu lakoe keuh, hék kutelepon hana icok. Ka hék kutelepon hana icok-cok. Alai ka meukawen laén, nyan brat lom taklik. Ka lhèe droe ureueng klik. Mak droe, mak tuan, ureueng melahirkan lhèe. Klik. Alai nyan nyang aneh, malam keuneuk lahé nyan, awai kon. Leupah mugreb, trok burông. Burông iklik. I burông bak taméh ju iduek. Iklik. Itanyong lé burông laén, "Kok kaklik kah?" Iseuôt lé burông nyan, "Peue han taklik? Awak main game slot keuneuk lahé." Jén-jén pih beungéh keu lheueh. Ijak asèe, asèe-asèe iklik. Ijak asèe pih malam nyan, wuh, simalam beungéh iklik. Aneuk watèe lahé nyoe. Plak lahé aneuk, aneuk-aneuk klik. Ban lahé siap lahé. Uwa, uwa, uwa. Nyan meunyoe hana taklik, meunyoe bak dokto, icok isintong-sintong i dokto, beutaklik. Kenapa nggak nangis? Nangis, nangis, nangis. Kalau tidak nangis, dianggap anak ini bisu. Ya kan? Ha, bèk bisu ipeugah, ipeuklik dia, beuklik. Kenapa? Rupanya jén iteugon bak pusat, bak pusat iteugon. Jiputa bak pusat lé jén. Maka watèe lahé nyoe geubeudôh mak bidan bagah-bagah geucok geukoh taloe pusat. Ngak bèk na lé hubungan nyan. Kuam geukoh taloe pusat. Ka. Itanyoe klik, uwa, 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 uwa. Yang aneh, ureueng klik nyan, anak yang dilahirkan itu semuanya menangisnya sama. Sama. Awak Aceh, uwa, uwa, awak Jawa, uwa, uwa, awak Cina, uwa, awak Arab, uwa, awak Inggris, uwa. Padahal bahasa kan lain-lain. Kenapa nangisnya kok sama? Aturannya karena bahasa mereka, suku mereka tidak sama, nangisnya jangan samalah. Adak meudeh awak Aceh, uwa, uwa, awak Jawa pih riko, pih riko. Oco ngono, tak keplak sisen kowe. Lahé awak Cina, fung si tang, sing su fung fua sing. Lahé awak Arab, "Ya ayyuhallazina amanu, ya ayyuhallazina amanu." Lahé Amerika baru, "I love you, I love you." Ya kan? Tapi ternyata nangisnya sama. Kan? Nan deungoe lé. Han dok eu padok ngon HP nyoe. Pinah ke di HP nyoe lé. Ilong hana nyaman ku ka bunoe ka. Ka apoi. Ku cok HP ku puwoe. Tapi apa ya ka po? Tapi nah ke di. Gede uliko ju gede. Ka, ha, baru gla dak. Ya, tadi dakwah maka dak mulai bunoe lôn protes. Lheueh pinah meja, pak geuchik geupinah, lheueh pinah bungong, bungong geupinah, lheueh ikan nyan. Ya, apa yang pinah-pinah? Nyoe kan nyaman. Ya, kan? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, sini kalon. Ya, kelebihan nyoe kembali kepada cerita lahir Nabi. Rupanya Nabi watèe lahé tidak menangis. Lahé Nabi tanyoe Teungku dalam kitab Majlis Susaniyah dijelaskan posisi Nabi sujud. Nabi tanyoe sujud watèe lahé. Kenapa beliau lahirnya sujud? Tanda Nabi menyembah Allah. Jadi posisi Nabi lagèe ureueng seumayang. Ulèe meutangah u langèt. Kepala Nabi terangkat ke langit. Artinya Nabi mengesakan Allah. Andai kata Nabi lahirnya terlentang, meusti lahé Nabi teulinteung deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, umat hana iman. Efeknya, ternyata umat tidak punya malu. Dub lahé Nabi teucrup dub noe tanyoe hana malèe lawét nyoe. Ci neukalon. Meunyoe andai kata Nabi lahé teulinteung, mungken leubeh paléh lom tanyoe uroe nyoe. Na'udzubillah minha. Jadi punya hikmah. Malam itu hadir dua orang perempuan, ada yang mengatakan empat orang. Na nyang peugah peuet, tapi dalam kitab Barzanji dua. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Malam itu hadir Asiah dan Maryam. Soe Asiah nyan? Maryam mak Nabi Isa. Asiah peurumoh Imam Syafi'i. Pat deungoe droeneuh? Lé pat deungoe Asiah peurumoh Imam Syafi'i? Asiah peurumoh Fir'aun. Tapi beliau orang yang beriman. Maka beliau hadir. Na nyang peugah lom kan, trok laén-laén lom macam lah kan. Tapi itu dalam Barzanji dua orang diceritakan. Watée trok Asiah, begitu kita Nabi kita lahir, geubeudôh Asiah geuteugom Nabi tanyoe, geumat geubeuet. Diangkat. Waktu Nabi diangkat, Nabi tidak terangkat, lengket di tanah. Pakon Nabi watée geubeuet lé Asiah han teubeuet, andai kata geumat geubeuet teubeuet, nampak juga kemaluannya. Ya, neukalon deuh kemaluan. Maka neukheun lé Aminah, "Asiah, nyoe pat ija sawak lôn. Ini selendang saya. Kau bungkuslah anakku dengan selendangku." Geucok ija, sab geubalot Nabi lé Asiah, ban geubeuet baru terangkat. Ya, bék deuh kemaluan. Nabi ban lahé hana deuh kemaluan. Itanyoe karab maté mantong deuh tanyan. Jak u keudè geuluwö puntông meu'en bola. Ureueng ka tuha. Tuleueng tinggai kulét meutoh-toh, iluwö meu'en bola geusok geuduek bak keudè geupeudong gaki, abéh gagoe mik dia teugok. Inilah yang membedakan kita dengan Nabi. Nabi lahirnya saja tidak nampak kemaluan. Beliau jaga benar. Sehingga watée geubeuet lé Asiah ban geukalon, muka Nabi itu bersinar, bèe wangi. Maka inilah yang dijelaskan yang sering tabaca bak Lamyah Talem. Yong wiladah tan meuligan, ka lheueh khatan yoh masana. Yoh wiladah, artinya begitu Nabi dilahirkan, tan meuligan, hana meulabô ngon darah, tidak berlumur dengan darah, setetes darah pun tidak ada. Maka tidak ada manusia seperti itu. Lahé Nabi hana meulabô ngon darah. Lahé geutanyoe na nyang gadôh lam darah. Hék geuseutôt lé ma bidan ho ka. Lahé ka lahé. Geukheun lé ma bidan bak ayah hi. Ka peuék ie keunoe. Cok ie saboh tima geuôh han sép saboh tima geutak jai darah. Nyoe ka teubiet darah batée. Siat teuk darah kayée lom. Meukiban cit sanio ka peuék. Siram ngon sanio abéh itreun darah meurumpok aneuk miet ubé kaca kuah. Aneuk lahé tanyoe. Ternyata nya keuh, ta kembali kepada cerita bak thon lom. Nyoe meuwoe-woe lé bak thon cerita nyoe, hana leu-leu nyoe. Singoh tapeuleu. Rupanya maka lahir Nabi lôn puwoe lom bak cerita bunoe, nan tuho cerita bunoe. Puta bunoe teungoh tulôn cerita bunoe. Hari-hari yang luar biasa, kan? Yang pertama, hari lahir Nabi. Kedua, Isra dan Mi'raj. Ketiga, Lailatul Qadar. Keempat, Nisfu Sya'ban. Kelima, Asyura. Tahu, Bu, Asyura? Asyaratun 10, hari ke-10 daripada bulan Muharram. Artinya termasuk di urutan-urutan hari yang baik. Yang terakhir adalah hari Jumat. Meunyoe malam nyang paleng gét malam Jumat. Keu malam Jumat disuruh perbanyak ibadah. Maka ada peraturan di Aceh dulu. Jumlah sedekah, lôn pikir kayu treun. Jumlah sumbangan malam nyoe, nyoe untuk masjid ya. Ha. 845.500 rupiah. 845.500 rupiah. Ilôn nyang meupikiran lôn nyang 500 nyoe teupeue péng. Ha? Teupeue péng nyang 500. Cok pulang deh. Masa 500 rupiah sumbangan masjid, tega banget. Kan, mungkin nyan nyang na, ya kan? Na tadoa kadang nyan cit nyang na. Mang ba hek geuraba-raba na, oi, 500 dia ju. Bukai lé. Tahu kembali bak thot. Ka kembali bak thot. Tapi kembali bak thot dakwah Melayu. Jadi payah taboh nan judul dakwah, dakwah kembali bak thot. Jadi malam yang terakhir yang paling baik malam Jumat. Maka peraturan di Aceh jameun, malam Jumat tidak boleh ke laut. Han geubi jak u laôt. Keupeue? Supaya ureuëng geujak u meuseujid. Karena malam Jumat di masjid ada Yasin. Malam Jumat anak muda na dalail khairat. Di pesantren-pesantren malam Jumat setelah Yasin ada muhadarah, mereka belajar berpidato malam Jumat. Ureuëng-ureuëng tuha jameun malam Jumat, setiap malam Jumat membuat kenduri ala kadar. Paling kureueng satu orang anak yatim diberi makan anak yatim, geugusuk-gusuk bak ulée geujok péng 5.000 rupiah. Nyang bék putôh, kenapa? Arwah kembali malam Jumat. Arwah-arwah ureuëng chik geutanyoe geuwoe. Ada yang kitab menjelaskan demikian. Kan na neudeungoe bak lagu ikheun kan? Lagu ureuëng pesantren beugét. Malam Jumat, ulama peugah jiwoe arwah jak saweue gata. Ternyata malam Jumat arwah-arwah orang tua kita pulang. Mereka berdiri di pintu, bak pintoe geudong. Bak pintoe geudong geukalon asoe rumoh. Geukalon peue tai peugét lé aneuëk geuh, harta yang ditinggalkan, apa yang mereka buat dengan harta yang ditinggalkan. Malam Jumat. Nyoe bék sampai salah deungoe ureuëng inong. Teuk na ureuëng inong geupeugah, watée geupakat éh lé lakoe. Éh, tih tajak éh bék sapat-sapat malam Jumat. Pakon malée teuh geuwoe arwah mak teuh geukalon. Jadi arwah nyang muda-muda nyan lagak kalon. Jadi arwah muda-muda lagak kalon nyan. Yang dia lihat apa yang dikerjakan yang baik-baik oleh anaknya. Jadi arwah nyan keuli ngon nafsu geuwoe, hana geujak lum-lum tanyoe. Hana keu lagée model geutanyoe cungke bintéh-bintéh gob arah jendela ya kalon. Hana. Ka. Rupanya teungku arwah geuduek geudong geukalon sampai paginya. Sampai pagi Jumat singoh geupreh apa yang diantar oleh anaknya, apa yang disedekahkan. Jadi arwah nyan watée ka seupôt kan, watée ka seupôt uroe Jumat, arwah itu kembali ke kuburannya masing-masing. Hana patéh tée maté neusingoh ci neueu, meunyoe kon neutelepon lôn neupeugah. Jadi arwah itu kembali ramé-ramé cit. Jadi arwah nyan meunyoe basa tanyoe na peugah-peugah cit bak ngon. Ya, ada arwah peugah bak ngon, "Uma kah, ha? Peue tai nyan lagée ureuëng woe mulod, lagée ureuëng woe mulod." Artinya ada yang dibawa pulang. Istilah kita orang Jawa, Bu, bontot. Ada bawa bontot. Jadi na arwah bawa bontot. Apa itu? Jeuet, nyoe Yasin bak aneuëk beuklam. Ternyata arwah watée geuwoe aneuëk teuh baca Yasin. Yasin wal Qur'anil Hakim. Rupanya dia hadiahkan kepada orang tuanya. Nyoe aneuëk nyang woe di Kuta Krueng, bak Abu Kuta Krueng. Ya, laba geujok aneuëk bak Kuta Krueng. Ternyata di sudut sana, "Idza waqa'atil waqi'ah, laisa liwaqa'atiha kadzibah." Rupanya dia hadiahkan kepada orang tuanya. Nyoe aneuëk nyang woe di Samalanga. Rupanya bak sagoe blah radeh na aneuëk lom. Ternyata, "Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja." Dia baca surat Kahfi, dia hadiahkan kepada orang tuanya. Nyoe aneuëk nyang woe di Blang Blahdeh. Ternyata anaknya ada di pesantren semua. Nyang saboh blah radeh, ternyata na plastik kosong geutijik lé arwah. Nyang kosong itu, nyoe hana sapeue na. Pakon? Padum boh aneuëk peuet. Man peujeuet lhée boh tok sidroe teuk. Nyang keu lhée nyoe ata Blang Blahdeh, nyang keu peuet ata Blahdeh Blang saboh. Watée kuwoe teungoh main game slot keudroe. Teungoh ngon judi online, nyang keujak na sapeue na. Ternyata ada arwah yang pulang tanpa bawa apa-apa. Hana ba sapeue. Cukup sedih. Tée geutanyoe lé arwah laén nikah hana sapeue na ga. Na pane na bang kuwoe ka. Man saboh rumoh lalée nonton TV keudroe. Inonton bola, inonton filem India keudroe. Lalée ngon TikTok. Watée kuwoe teungoh main TikTok, teungoh VT, teungoh goyang-goyang. Ilôn kudong bak pintoe ka kugoyang-goyang keudroe. Apa lu peugah? Nyang yo teuh kan, nyang yo teuh beda teuh lagi tak mumang teuh kan. Nyang yo teuh na arwah tée guom tajo-tajo, puta-puta. Tajo lé keudeh, woe lé keunoe, wap lé keudeh. Tanyoe lé arwah laén, pakon lagée nyan? Peue pakon nikah? Tée kuwoe rumoh aneuk miet deungon ipiep tabu-tabu kupiep ikai BO kekerang tuho jak. Nyoe bèk na teutet lagi tak mumang droeneuh neupeugah salah lôn. Rupanya hadirin yang berbahagia, artinya arwah itu menurut apa yang dikirim oleh keluarga. Ya, neukalon peue nyang ijok lé aneuk. Maka bahagia kita punya anak tinggal di pesantren, bahagia tanyoe aneuk-aneuk tanyoe na bak dayah. Bahagia tanyoe watèe maté tanyoe aneuk-aneuk tanyoe baca doa tanyoe. Tawoe, rupanya na arwah nyang watèe geuwoe nyan kop jai barang nyan. Aneuk limong, limong boh plastik. Ternyata ada yang enam plastik, anaknya lima tapi ada yang enam plastik isinya. Nyoe basa tanyoe. Ha, ada satu lebih. Itanyong lé arwah laén, "Ikah aneuk limong, ka limong boh, tapi kenapa enam plastikmu?" Geujaweueb lé arwah nyan, "Nyoe ata bak inong lôn, ibaca Qul Huwallahu Ahad siblah goe. Ini hadiah dari istriku." Ha. Ureueng inong na cit lagèe nyan. Ladôm watèe geuwoe sab, nyan pane nyan. Iko ka na leubeh, padahai aneuk limong nyang ka na. Geuseuôt, nyoe bak lakoe awai. Ka meukawen laén keuh? Sakét até ku ngon inong nyan meukawen. Ka jeuet keu arwah mantong brôk akai. Bukai lé keutok cerita. Agak pura-pura dakwah meulayeue. Ya, biet-biet aku peugah yo. Cit lagèe nyan jeuet ku kiban peugah teuma. Jadi kembali kepada permasalahan, ho ka trok cerita lom. Malam Jumat. Jadi malam Jumat itu malam ibadat. Maka orang-orang dulu malam Jumat nyang geupre. Uroe Jumat na peraturan di Aceh, hari Jumat han geubi jak meu, han geubi jak u blang ureueng agam. Kenapa orang laki-laki tidak diberi pergi ke sawah? Karena supaya dia pergi ke Jumat. Jadi uroe Jumat nyan geupeupré siuroe. Adak jeuet kan geutanyoe, ata nyan tapeulai jih keulai. Bila peureulèe uroe-uroe Jumat nyan keudè-keudè tayue tôp. Tôp keudè, bèk meukat uroe Jumat. Kenapa hari Minggu bisa tutup? Kantô uroe Minggu itôp, nyo kan? Kantô, rumah sekolah tutup hari Minggu, perkantoran tutup, segala yang berunsur dengan pemerintah tutup hari Minggu. Yang aneh, awak dor semir uroe Minggu tôp cit. Dor semir tutup hari Minggu, bengkel Honda, bengkel mobil tutup hari Minggu. Kenapa kita tidak bisa tutup hari Jumat satu hari? Uroe Jumat tôp keudè. Ho tajak Teungku, hari Jumat datang kita ke masjid. Mandum ban beungoh tajak masjid. Dalam watèe seumayang, tapi kita bersihkan masjid. Tapeugleh masjid bila peureulèe beugleh. Abéh lung-lung di sampéng masjid. WC-WC masjid tapeugleh. Hai Teungku, meunyoe tiep-tiep Jumat ka hana tapeugleh lé. Jumat ini bersih masjid. Jumat depan bersihkan kuburan. Beugleh lam jrat mandum tapeugleh broh-broh. Bak-bak kayèe nyang hana nyang meuteun takoh beulagak, tapasang lampu lam kuburan. Pasang lampu beuleu lam kuburan. Kenapa? Mungkin ada orang yang ingin datang ke kuburan tengah-tengah malam. Bak tanyoe hana, aulia-aulia ureueng saleh-saleh dulu tengah malam ke kuburan. Keupeue? Ngat lembut hati. Kadang na ureueng meuninggai nyang habéh maghrib dikebumikan. Ada lampu, peunoh lampu di kuburan. Hana yo ureueng. Na nyang model beuet sigaga minggu beuet bak kuburan. Na bak tanyoe kan? Ka na lampu. Kuburan cit neu watèe tajak u Medan, kuburan gob tertata dengan rapi, ditanami bunga, meulorong watèe tajak göt. Itanyoe kuburan ureueng Aceh hana teutuho meujak api. Ban tajak keunoe ikheun nyan kuburan gob, bèk neubloh, tatrét u likot, i likot pih kuburan. Watèe tagila keudeh bak ujong, ka ulèe gob ateueh kuburan lom. Alah ureueng lam kuburan jeuet peugah bak ôk, bèk keunoe bak ulèe lôn. Nya kan? Logis ata lôn peugah kan? Ah, neukalon, kenapa kuburan orang lain lagak keudeh taeu? I gob neu na pi istilah orang peue keuh kan? TPU kan? Tempat pemakaman umum. I gob lagak keudeh neu lagèe bak kuburan meulinggai-meulinggai artis bai jak lagak keudeh. Itanyoe kan. Watèe tajak bak kuburan, sua trok bak kuburan ukuran mak tanyoe hana tuho lé, ho ka kuburan mak lôn. Na nyang ka hék geumeudoa. Ka hék meudoa. Sallallahu. Itée lé gob, soe kuburan na? Kuburan mak lôn, kan inan kuburan mak kah ideh. Hana tuho lé kalang bro. Ha, meunan. Tanyoe lagèe nyan cit, coba kita usahakan. Bila perlu kan, tajak meuseujid, WC-WC di meuseujid beubeureusi. Uroe nyoe di Aceh ku lagak-lagak peugah kamar mandi lagak keudeh, tapi di dalamnya akhirnya tidak terawat. Ban tatamong, keramik. Phon-phon dipasang uroe jih keramik putéh. Na 2 buleuen kemudian tajak ka mulai keramik kuneng rupanya. Meutuka keudroe keramik. Pintoe WC bak tanyoe na nyang model tatulak, rubah pintoe-pintoe keudeh. Tatamong taneuk tôk ék, payah tabeuet pintoe tapeudong. Aneuk gunci dalam, aneuk batée ubé boh u nyoe, tulak. Na nyang watée malam tajak hék tateuga lampu hana udeb-udeb, pakon hana udeb-udeb, tacok HP ban talôh, rupanya piténg mantong hana bola. Berapa harga bola listrik itu? Makanya, tanyoe saboh gampông, masa saboh bola lampu nyan taharap bak panitia. Droeneuh nyang na bak keudè sira neujak, pakon hana ba saboh bola lampu sab neupasang untuk terang dalam kubur. Di WC masjid anda gantungkan lampu, di kubur anda terang. Kriet that udeb tanyoe ka. Gayong kadang-kadang ngon tarah aki, hék taseutôt gayong. Watée meurumpok ka rupanya plôk seulendé. Nyang ngon plôk seulendé nyan, meunyoe ka gleh, alhamdulillah nyang gura teutarah iek ban taeu pakon keudeh-keudeh ka itam rupanya seulendé. Na nyang lheueh tatamong lam WC, abéh tasut siluweue, kamoe agam kadang-kadang, lakée meu'ah kamoe teungku nyoe, na ija krông, na iluweue dalam lalu puntông. Na iluweue kolor, lheueh tasut ija krông, lheueh tasut mandum, ban taneuk lhat ka hana labang. Ék kok sakét ka keupeh tagulong, tapeuduek lam geutiek tapasoe. Lampu hana, HP siblah, ibajée iluweue ngon ija krông ka keunoe. Sentée na meunyoe ipoto lé gob kok gura cit. Lagée ureuëng plueng lam banjir. Nyang leubeh aneh watée taduek sab ban tatamong ban taeu ié lam kulah ka hana ié. Ladôm na ié hana gayong. Na gayong beukah bungong. Pintoe ka ruhueng. Eunteuk taduek ureuëng i luwa deuh u dalam, teuh u dalam deuh u luwa. Ujong-ujong jih tacok iluweue kolor, taputa-puta, tatôp bak pintoe. Jadi nyoe nyang lagée nyoe. Nyoe mandum taharapkan tanyoe beubak panitia masjid, gaji awak panitia masjid hana cocok, hai peubuet. Aci tagaji beuleu. Maka meunyoe hana gaji tanyoe ci ajak masyarakat. Le that lôn kalon nyoe keujadian, lôn peungalaman that bagian nyan ka. Na nyang pernah sigoe nyoe bék kupeugah pat teumpat iteupeue rahsia tu. Sampai kutuléh, "Tolonglah pasang lampu." Kuthat treb ka kupiôh-piôh meuseujid nyan. Hantom pernah na lampu, teuh ék ka keulan seupôt na teuraba-raba. Lam ié kulah gayong hana teupat. Rupanya akhirnya gara-gara lôn tuléh nyan ipasang lampu rupanya. Nyan neukalon. Meunyoe meunan cit tapeugah lagée nyan, malam Jumat, hari Jumat kita free. Tatôb keudè-keudè, bersihkan kuburan. Neu kuburan tanyoe, Pak, lakée meu'ah. Kuburan tanyoe kan boh kuburan gampông droeneuh, boh kuburan gampông lôn. Bah Asan ubé raya, ié miyueb bak teumeureuh ka timoh, ukuran hinan bui ka imaneuk ka lapan goe. Meuruwa inan lam bak Asan nyan cukôp treb ka inan. Ka ipeugah posko. Ukuran na model kuburan, meuninggai ureuëng, ukuran meuninggai watée meuninggai ureuëng, yue teuh yue beuet Quran, beuet teuh malam beuet inan, ngon lam seupôt, ngon ko jaoh, ngon rumoh gob ko jaoh. Bak binéh uteuen kok that, bak tajak mantong kok ngeuri. Pupah teuh beuet, beuet malam. Rupanya teungoh beuet-beuet nyan, ipot angén maté lampu. Ujeuen lom. Pluek maté lampu. Tanyoe bak kuburan. Aci neubayangkan posisi, kiban keuadaan. Meunyoe na ureuëng peukeujeuet, ukuran kan tanyoe, Teungku Imum geupluek. Geupluek Teungku Imum, geugrob pageue Teungku Imum, meukeumat ija krông bak kawat. Au, au, au. Ureuëng watée lôn peugah meunoe kan, ikira lôn peugah-peugah lucu kan, nyoe fakta lôn peugah nyoe mi kan. Nyoe na. Nyoe, ci neubayang neujak lewat Aceh perbatasan keudeh ban tatamong Ustabat keudeh daerah gob, ci neu kuburan gob, cukup lagak, rapi gleh keudeh. Pula bungong-bungong. Tiep uroe na ureuëng seumampôh bak kuburan. Tanyoe pakon han teupeugét lagée lôn peugah tanyoe. Uroe Jumat beudôh tajak peugleh meuseujid, Jumat ukeue peugleh kuburan, Jumat ukeue tajak bak dayah, bak pesantren. Ta-eu puta bak pesantren nyang kureueng. Bilék-bilék aneuk tanyoe bai éh pintoe ka leukang, tapéh labang, jak bloe labang dua aneuk. Na ureueng meukat neuba labang droeneuh siteungoh kilo. Utôh-utôh jak pasang pintoe, jak pasang jeundela. Kadang-kadang teumpat éh ka abéh rhot-rhot nyan, tapeugét teumpat éh. Nyang malam kadang hi éh nyan ngon jamok, tabloe kawat jamok, tapasang kawat jamok. Masya Allah, apa salahnya? Nyang éh nan aneuk tanyoe cit nyan. Itanyoe taharap beubak pimpinan. Jadi pimpinan geuseumeubeuet gobnyan, peugét bangunan gobnyan, dumpeue gobnyan. Saban lagée panitia meuseujid. Dumpeue urusan panitia, pane nyoe meunan. Hai na buet. Lôn treb that ka lôn duek panitia meuseujid mi eu. Gayong hana bak lôn lapor, Teungku hana gayong. Maté mic i meuseujid bak lôn lapor, Teungku, mic ka lhée uroe maté, lôn ka lhée uroe kujak. Peugah untông hana maté lôn. Jadi dumpeue beulagée nyan. Kenapa mereka tidak mau? Jadi bai ka seurah masjid seolah-olah masjid itu milik imam, itu milik Bilal, urusan masjid. Ban geujak ureueng geu-eu ék manok, syam ék manok, geudumpang ju keu. Padahal apa salahnya diambil kertas, geucok kertas, sap geupinah ék manok. Setelah dibuang itu, sap, geulap, geuplé ie, sap, geulap, geupeusuci, ka abéh urusan. Dubna rayeuk pahala. Siapa saja yang menghilangkan najis di dalam masjid, itu nanti dia akan ditempatkan dalam syurga. Bangké jamok taboh lam meuseujid syurga, budiadari geubri lé Allah dalam syurga. Bangké jamok. Tapi ternyata tanyoe ék manok na, tatem tumpang keu ie. Kubileue. Kubileue keunoe jak lé. Puta, ék manok. Untông hana geukheun lé bileue, adak meuneupeugah ék leumo pih han kupatéh. Cit ék manok. Neusampoh Teungku Bileue. Meusti tan geura geuseuôt Teungku Bileue. Droeneuh peue jih hanjeuet sampoh. Nyoe tugaih droeneuh Teungku Bileue. Beutôi lé Teungku Bileue. Meuseujid nyoe ka meuseujid ma kayée mantong, ma droeneuh nyoe cit meuseujid. Apa, kenapa anda tidak bisa mengerjakan? Nyan kan. Maka hadirin yang berbahagia, ci lagée tanyoe takeumbali hari-hari Jumat itu kita buat gotong royong lam gampông, tapeugleh lorong-lorong. Tapi uroe nyoe asai tameuceukat nyan pasti peugah, "Peue gotong royong ku, péng desa hai ba." Ya. Pasti ujong-ujong péng desa. Ha, neh mandum kali bi péng ku. Ha, dak peubuet lé. Ha, ni. Jadi padahal andai kata gotong royong tapeugleh gampông tanyoe gleh péng desa na, uang desa itu bisa kita gunakan tempat yang lain. Tacok péng desa nyang na péng desa jeuet peugöt rumoh aneuk yatim. Meusti lagée nyoe teungoh tapeugöt masjid, teungoh tapeugöt masjid, jeuet tacok taalihkan tapeugöt keu masjid dan sebagainya. Peue nyang membutuhkan? Laén puta tapeugöt ka selesai mandum lorong-lorong ka abéh geuh. Ya. Cara tamita, cara tamita. Hanjeuet meunoe peugah beudeh, tapi nyang keumeunyoe tatem sifat gotong royong. Jadi sifat gotong royong saja hari ini sudah sukar, payah that ka bak geutanyoe. Nyoe bak si kan? Ya, mandum payah that ka gotong royong. Boh gampông droeneuh, boh gampông lôn. Padahal itu perlu untuk kita semua. Buka, hok ka trok cerita, berarti ini urutan hari-hari baik. Nabi geutanyoe geupeulahé lé Allah. Jadi hari yang paling baik di dunia ini adalah hari lahir Nabi. Na ureueng geutanyong, "Teungku, lahir Nabi, maulid Nabi itu ada dalam Quran, ada dalam hadis Nabi?" Lôn kalon bak HP Teungku na ureueng dari Jawa, di Jawa sana, ureueng muda mantong. Sampai ditantang geutanyoe ahli sunnah wal jamaah meunoe ikheun. Ikheun lé jih, "Siapa yang sanggup memberikan dalil maulid, ada hadis yang sahih, ada dalam Quran ayat apa, ék peugah meunyoe basa tanyoe, ék bi dali, saya akan memberikan jam saya." Ipeugah lé jih, jeuem jih, mungkin meuhai jeuem jih ta. "Saya akan memberikan jam saya, saya akan memberikan cincin saya yang saya beli lé di Madinah." Nyan jak bi. Kutakot lheueh tajaweueb enteuk jiyum jeuem 150 ribèe, jeuem 300. Maka gadoh geutanyoe tagai. Aci takalon enteuk malam nyoe. Peue nyang tapeugöt bak maulud, apa yang kita kerjakan di maulid itu, tidak ada ayat dalam Al-Quran, tidak ada hadis Nabi. Tapi adakah bertentangan dengan ayat dan hadis? Ci taeu nyang tapeubuet nyoe na bertentangan dengan ayat Quran? Lôn tuan rasa meunoe Teungku. Peue nyang tapeubuet nyoe mandum ada menyangkut dalam Quran. Satu. Sini kalon, lôn peugah. Sidroe ureuëng geubloe kaméng, geubloe manok, geubloe iték, geutagun, udeueng wat dan sebagainya, macam-macam lah ikan, kot muloh, udeueng, tatagun mandum. Óh lheueh tatagun, taboh lam talam. Taboh lam ayan, taboh lam rubeng basa Aceh. Tacok ata nyan atau tabungkôh-bungkôh, tacok taba u masjid. Taba u meunasah. Watée taba nyan untuk tabagi-bagi keu ureuëng laén. Nyoe peue ta geuboh nan? Peue ta geuboh nan? Bagi-bagi makanan keu ureuëng laén peue ta geuboh nan? Seudeukah. Kan galom pernah lé geubungkôh-bungkôh watée trok meuseujid peugah, "25 ribée, 25 ribée, 20, 25, 25." Hana kan? Hana. Kita berikan kepada orang lah, artinya sedekah. Sedekah nyan na geuyue lam Quran peue hana? Di ayat pertama ka meurumpok, "Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna shalah wa mimma razaqnahum yunfiqun." Ah, kan itu dalam Quran kan? "Mimma razaqna," kata Allah, apa yang telah Kami berikan kepada mereka, razaqna, yunfiqun, itu orang beriman, mereka akan menafkahkan. Ya, peue menafkahkan? Memberikan nafkah kepada orang lain, artinya sedekah. Berarti na dalam Al-Qur'an. Ya, phon kon sineukalian, yang maulid nyan ada dalam Quran. Dan perintah sedekah Nabi, ya, bèk peugah hana di Nabi. "As-sadaqatu tudfa'ul bala," kata Nabi. Sedekah itulak bala. Jadi bersedekah itu amalan yang luar biasa. Ternyata dalam Al-Quran geupeugah seluruh manusia waktu mati, mandum tanyoe watée maté, watée trok lam kubu, ada pertanyaan. Geutanyong lé Allah bak tanyoe lam kubu, "Wahai manusia, apa yang kau perlukan?" Rupanya ubena ureuëng lam kubu nyan geujaweueb, "Ya Allah, lau akhartani ila ajalin qarib." Jikalau Engkau mentakhirkan hidupku, ya Allah, ila ajalin qarib, kepada ajal yang sedikit. Artinya, meusi lôn nyoe neutakhé bèk maté lé. Engkau berikan saya waktu 5 menit saja, ya Allah. Andai kata lôn neupeuudép 5 menit mantong, ya Allah. Geutanyong lé Allah, "Apa yang engkau kerjakan?" Andai kata kuberikan waktu 5 menit. Orang dikubur semua akan menjawab, "Fa asaddaqu, ya Allah. Kami akan bersedekah." Rupanya ureuëng lam kubu mandum keuneuk meuseudeukah. Hana geukheun nak meudeh neupeuudép lôn 5 menit keuneuk seumayang, ya Allah. Hana, meuseudeukah geupeugah. Begitu hebatnya pahala, as-sadaqatu tudfa'ul bala. Itulak bala. Nyan kelebihan. Berarti coba kita lihat, pertama ada dalam Al-Quran, yang kedua ada hadis Nabi. Pertama, tanyoe cok makanan taba u masjid. Selanjutnya, setelah sampai makanan itu ke masjid, keu soe tabi? Untuk siapa yang kita berikan? Makanan maulid itu untuk siapa kita berikan? Kepada fakir miskin dan aneuk yatim. Kira-kira na ayat lam Quran peue hana? "Ara'aital ladzi yukazzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin." Ha, ni. Geupeugah lé Allah, "Tahukah engkau siapa pendusta agama?" Pendusta agama itu fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Mereka yang tidak mau peureumeun aneuk yatim bahasa Aceh. Tidak mau memikirkan anak-anak yatim. Wala yahuddu ala ta'amil miskin, dan tidak mau memberikan makan kepada fakir, itu pendusta agama, kata Allah. Adapun maulid, nyang keu ureuëng nyan tabi bu. Tabi bu aneuk yatim, tabi bu fakir, sineukalian ureuëng-ureuëng gasien tée mulod, kok seunang. Peulom kadang-kadang bak tanyoe na nyang model tée mulod, meusigoe mulod. Birém Rayeuk maulud, Birém Puntông maulid, Alu Dua maulud. Rupanya blah ranan Aramia maulud. Ukuran ureuëng gasien tée geujak geupiôh di Birém Rayeuk saboh plastik ijo geugantung bak tang seutang-tangen. Leungkap, bu kulah dumpue leungkap. Rupanya geujak keunan u Aramia hinan pih saboh plastik ijo gantung lom bak seutang. Ukuran seutang tangen payah lah butôi laén sikrek. Cikok beusoe. Geupuwoe makanan nyan trok rumoh, rupanya lagée uroe raya ureuëng gasien. Nyang na-na kulkas geupasoe lam kulkas. Kon peunoh lam kulkas inan. Dumpeue na inan. Boh iték masén bak teumpat éh nyan geuculok. Ukuran ka lhée uroe barô geupajoh. Watée geupajoh boh iték masén rasa dingin. Ka lagée éh ka. Ukuran payah geulawa bak bintéh barô beukah. Peunoh makanan. Nyan gara-gara maulid. Anak-anak yatim, kok seunang anak-anak yatim, iteumeung pajoh mangat. Sie manok, sie iték, udeueng wat dan sebagainya. Boh anggor macam-macam. Na neueu di Aceh Selatan mi? Hana neujak u Aceh Selatan, neueu bak HP. Di Aceh Selatan, maulid nyan bak jalan ipeuduek. Makanan-makanan bak jalan ipeuduek, jipeugét lagée mimbar masjid, jipeugét lagée unta, jipeugét macam-macam lagée hana ka teupeu-teupeu macam lah jipeugét. Teuh taeu makanan jilat nyang kuéh-kuéh jibôk. Tanyoe uroe nyoe teuh taba beulukat, siap taba beulukat, na puréh meugantung bak ujong po taboh, boh manok, eh. Kan boh manok nyang peuduek puréh bak beulukat, nyang na bendera. Di Aceh Selatan péng igantung. Péng ôn 100, ôn 50 meugantung-gantung. Ureuëng tajak meurupa-rupa ureuëng ukuran. Oh, ôn 100 ipeuduek, igantung-gantung péng. Nyan ban dikit bak gob maulid. Neujak peugah teuh ci neujak u Aceh Selatan, ini bid'ah, tidak pernah dilakukan Nabi, lam uruek niculok. Hana teumeung woe. Meunyoe neujak peugah bid'ah Aceh Selatan, hana ideungoe. Maulid di Aceh Selatan, imeudike ukuran saboh gampông bu. Ureuëng tuha, aneuk muda gabong mandum. Nyan ban gob. Itanyoe kan meudike aneuk miet ubeuet. Poh 8 mulai, poh 12.30 trok tanyoe nyang tuha, barô pajoh. Seumeuseut gob keumeukueb geutanyoe. Adak meudeh tameudike, tameuseulaweuet ilée, baru kita makan bersama. Ya kan, ka poh 12.30 barô trok bapak-bapak. Silakan bapak-bapak. Makan, Pak. Aku makan. Aneuk miet ka hék bak meudike. Ih, bapak nyan cit umpun ya Allah. Makasih, makasih. Ka tijik nyai kaya. Nah, neukala. Bak gob. Maka lôn peugah bunoe, coba lihat. Ada di Quran apa yang kita buat apa tidak ada? Na menentang ngon Quran, malah ada anjuran dalam Quran, berikan makan anak yatim dan fakir. Alèh nyan peue lom bak maulid, apalagi yang kita buat di maulid itu? Ada silaturahmi. Watée maulid nyan kan tidak ada. Ci neukalon di Birem Rayeuk seulama teuingat droeneuh lam gampông nyoe. Na tom pernah watée maulid itipék pamflet, "Yang bukan orang Birem jangan datang, kami mau maulid." Nah? Hana. Malah Pak Geuchik geupeugah undangan bak Pak Geuchik jéh, Pak Geuchik Aramia, tulông neuba jamé beuh uroe pulen meu-25 droe, 30 droe. Geupeugah undangan keudeh gampông blah radeh, kirimlah bawa orang kamari 20 orang. Kenapa? Kami maulid. Malah taundang gob. Dengan datangnya orang lain, itu dinamakan silaturahmi. Di pintu syurga ada tulisan juga, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Tidak akan masuk surga orang yang memutuskan saudara. Ya, maka hikmahnya silaturah, menambah persaudara. Ka, neueu na dalil lam Quran. Ka lom, padum macam ka. Nyoe meunyoe lôn peugah ku habéh, simalam beungoh habéh-habéh hikmah jih. Kok jai. Neueu lom. Apalagi datang orang-orang alim di tempat kita. Duek ureuëng malém, meureumpok ureuëng malém, berjabat tangan dengan para orang-orang alim. "Man safahal ulama," kata Nabi, "siapa saja yang menjabat tangan dengan para ulama, kasafahani, seperti dia berjabat tangan denganku," kata Rasul. Mumat jaroe ngon ureuëng malém lagée mumat jaroe ngon Nabi. "Siapa yang berjabat tangan dengan Nabi, kana ma'i fil jannah," kata Nabi, "dia beserta denganku dalam syurga." Nyang keujeuet tanyoe teutrok ulama-ulama pakon teugom jaroe, jak mumat jaroe. Kenapa orang berebut berjabat tangan dengan para ulama? Ternyata mumat jaroe ngon ulama lagée mumat jaroe ngon Nabi. Teugeujak Abu Pea Pasi, tatugom Abu meurupah-rupah ureuëng. Geujak Abi Jafar Lhok Nibong meurupah-rupah. Geujak Abu Manan Blang Jurong teugom com jaroe. Lôn jak, lôn keunoe teugom, ipike lôn ulama, padahai lôn u muda. Jek-jek u muda keudroe ku. Ternyata sampai berjabat tangan, mumat jaroe mantong ada hikmahnya. Ya kan? Ni. Watée tamumat jaroe keunoe bak até, ya, seunang hati, tanda kita gembira, seunang hati. Ya, hikmah. Ka, ci neueu peue lom dalam maulid itu. Dalam bulan maulid taundang aneuk-aneuk miet tayue meudike. Dalam dike-dike nyan, bak meudike nyan, hinan imeuseulaweuet. Ada selawat kepada Nabi. Lagée tapeugét maulud malam nyoe, ci neukalon, tapeugét dakwah nyoe. Bunoe ka na seulaweuet kan? Ya Nabi, salamun alaika, ya Rasul. Itu selawat. Selawat ibadah yang luar biasa. Pakon lôn peugah luar biasa? Allah Ta'ala tidak pernah berbuat ibadat untuk dirinya pribadi. Apa yang diperintahkan kepada orang lain, dia tidak pernah mengerjakan. Terkecuali cuma satu. Bèk lé na muphom dan peugah. Allah hantom pernah kan, teugeuyue bak tanyoe geupeubuet lagée hana. Meusti meunoe contoh. Allah geuyue tanyoe seumbahyang. Allah Ta'ala na geuseumayang? Na? Meusti Allah geuyue tanyoe seumbahyang. Tanyoe taseumbahyang, taseumah Allah. Meunyoe Allah geuseumayang, soe geuseumah? Tanyoe. Hana mungken kan? Maka Allah tidak sembahyang. Allah geuyue tanyoe, geupeurintah tanyoe puasa. Allah na geupuasa? Hana. Allah geupeurintah tanyoe geuyue boh jakeuet. Allah Ta'ala na geuboh jakeuet? Hana. Allah geupeurintah tanyoe geuyue jak u haji. Allah na geujak u haji? Hana. Tapi Allah geupeurintah tanyoe berselawat. Allah itu berselawat. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi." "Innallaha wa malaikatahu," sesungguhnya Allah, "wa malaikatahu," dan malaikatnya Allah, "yusalluna 'alan nabi," mereka berselawat kepada Nabi. Allah dan malaikat berselawat. Barulah timbul perintah, "Ya ayyuhalladzi," hai orang-orang beriman, "sallu alaih," kata Allah, berselawat olehmu kepada Muhammad. Ternyata duluan Allah yang melakukannya. Golom na ibadat laén lagée nyan, dekat. Maka hebat kali ternyata berselawat. Maka na hadis Nabi, "Sallu alayya walau kana ariyan." Berselawatlah kepadaku walau dalam keadaan ria. Di Aceh na khilaf ulama tentang kalimat itu. Ada yang mengatakan, "Sallu alayya walau kana ariyan." Na ulama nyang geupeugah geuyue meuseulaweuet beucriek teuku rukung, artinya sampai kering tenggorokan. Tapi lôn deungoe surah Abu Mudi, Abu Ulèe Titi, banyak abu-abu laén mengatakan, "Sallu alayya walau kana ariyan," berselawat walau dalam keadaan ria. Jadi tidak ada ibadat yang Allah terima dalam keadaan ria kecuali seulaweuet. Ria nyan bak até duek. Ria bak até duek. Tapi meunyoe ibadat laén karena ria, Allah tidak terima. Sidroe ureuëng lagak su teungku, orang kari, geudong imum seumayang. Allahu Akbar. Geubaca ata ayat, meualon-alon ayat. Rupanya watée baca Fatihah, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin." Teuingat lam até, lôn paleng lagak su. Lôn paleng paséh. Ya, orang lain terlena dengan bacaan saya. Berarti dia ria lam até, teuingat geuh, gobnyan paleng gét, paleng paséh dan sebagainya. Ria, han geutueng lé Allah. Ria. Tapi berselawat walaupun dalam ria, geutueng. Ya, yang aneh. Maka selawat nyoe neueu trok bak irama jeuet boh macam-macam. Beda dengan Quran. Orang baca Quran paling-paling irama Quran kan begini. Ya ayyuhallazina amanu. Kan begitu-begitu irama kan? Tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Hanjeuet boh irama dangdut bak Quran. Hanjeuet. Hanjeuet keu meunoe. Tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Ma aghna, ma aghna, hanjeuet. Tapi seulawat boleh. Seulawat jeuet teupeu irama. Sidroe ureuëng beuseulawat meusti meunoe. Iramanya, balaghal ula bikamalihi, kasyafad duja bijamalihi, kasyafad duja bijamalihi, husnun jami'un bi khisalihi, sallu alaihi wa alihi, sallu alaihi wa alihi. Seuôt ureuëng Beularadi. Rabbun bila, bila, bila misali, hayyun bila, bila, bila tilali. Baqin bila, bila, bila zawali, Allahu zul jalali, Allahu zul jalali. Nyan keuh irama tanyoe tuha jameun bak. Na teuingat na irama nyan? Hana. Berarti hana tuha droeneuh lom. Irama yoh muda-muda mak tanyoe jameun. Balaghal ula bikamalihi. Itu iramanya, ke manakah sayang tujuan kita pergi malam ini? Tajak u Idi. Boleh. Boleh pakai irama itu, atau tapakai irama laén. Irama indung-indung kepala lindung, hujan di Udi di sini mendung, anak siapa pakai kerudung, mata melirik kaki tersandung. Pakai irama, boleh. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Boleh. Teungku, tapakai irama India boleh, Ustaz? Boleh. Kiban takheun aku? Ya, nyang bèk neuyue kheun bak lôn hanjeuet aku. Ka mulai jameun kumeurunoe lagu India lempap, ya. Saboh tok jih aku. Lagu awai that. Penyanyi mantong Mithun. Galom-galom na potai kheun Shah Rukh Khan watèe nyan. Mantong Mithun awai, Mithun Chakraborty. Na teuingat neupak keu Mithun, eh? Ureueng jih agak itam-itam manis, ganteng ureueng jih lagèe lôn lah meunan. Droeneuh teusagai hanjeuet ganteng gob. Ka keuh ganteng lakoe neuh, cok. Jadi lagu Mithun nyan, Sawan ka mahina, Faban ka rishor, diara riju mere dil mein, dese ban mana shibor. Ha, nan teupeue artinya? Ha, ni kahek di kali takheun bèk tabu mak lah. Sawan ka mahina, kawen sama Cina. Faban ka rishor, mandi pagi pakai Rinso. Hai ngon Cina tameukawen duek-duek tanyoe ka ngon Rinso, bèk tameulo. Bukai lé, kon nyan maksud lôn. Maksud lôn irama nyan tapakai bak seulaweuet. Boleh apa boleh, Ustaz? Boleh. Kiban cara takheun? Sallu kama hu 'alan nabi Muhammadin khairil basyari khatimir rusul syafi'il anam badri tamam nurul qamari. Boleh. Ya. Jeuet. Nyang bèk lam seumayang. Seulaweuet lam seumayang hanjeuet boh irama kon-kon. Jih teutap irama lagèe nyang kana. Kenapa? Ka meujampu ngon seumayang. Meusti dalam seumayang, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Kan na seulaweuet kan? "Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad." Nyan jeuet pakai irama. Bèk sampai meunoe, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin." Allah, Allah, Allahumma. Nyan hana meujan seumayang. Seumayang Maghrib, Isya keulô habéh. Ya, maka ini hikmah berselawat. Jadi dengan adanya maulid, kamu kita apa tak nak? Tapi kita apa tak dakwah? Ada lili ya. Hati bunoe pun tak ada peugah. Kelebihan maulid yang pertama, cit neukalon, na sedekah, na silaturahmi, na bi makanan kepada anak yatim, semua ada dalil dalam Al-Quran. Ada berselawat juga ada dalil dalam Al-Quran. Udah cit salah lé. Nyang meunyoe meureumpok sigam nyang peugah hanjeuet meuseulaweuet, neugeudam bak takue. Ya peugah hana maulid, hana dalil, tidak ada macam-macam. Ternyata semua ada dalam Al-Quran. Alèh nyan puta lom teungku. Al-jannatu wa na'imuha sa'du liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih. Syurga dan nikmatnya syurga Allah sediakan kepada orang yang mau berselawat kepada Nabi. Alèh nyan peue lom hikmah dengan berpeugah maulid. Yang lebih mantap, yang lebih mantap, watèe maulid, setelah maulid, kita buat lomba-lomba. Ya, nyan jareueng ureueng peubuet. Bak dayah tok nyang na tanya. Untuk menyambut maulid. Tapeugöt, sebelum buat dakwah, galom peugöt dakwah, peugöt lomba lé. Meusigoe minggu peugöt lomba. Peue lomba nyang tapeugöt? Coba lihat. Tanyoe memperingati 17 Agustus, lakèe meu'ah. 17 Agustus, begitu 17 Agustus ada pawai 17 Agustus, lam gampông mandum peugöt lomba, nyo kan? Oh, lam gampông tandeng bola, peugöt lam namiet muda, ada turnamen, sigoe minggu baru habéh bola. Entek seupôt ipeugah lé awaknyan, "Yo, saksikanlah, seupôt nyoe galak habéh, keu seupôt singoh ipeugah. Di sore yang besok akan berhadapan dua kesebelasan antara Birem Rayeuk akan melawan Birem Puntong. Siapakah yang akan puntong dalam Birem ini?" Diperkuat oleh pemain pulan-pulan di lapangan hijau. Ipeugah lapangan hijau, padahai lapangan jih kon keurungkong that jai. Tapi memberikan semangat. Ibi seumangat. Watèe main bola ta-eu cit ka hana. Waduh, saudara-saudara, hampir saja. Aduh, sangat berbahaya. Kayak itu berbahaya main lo. Ya kan? Ya, sangat berbahaya sekali, saudara-saudara. Kayak itu berbahaya ke pi main, namanya kayak pio. Lomba 17 Agustus ini kalian. Bukan nggak boleh kita merayakan hari ulang tahun, tapi dengan bersyukurlah, bersyukur kepada Allah. Nak meudeh dengan berzikir, kan jareueng that dari muspika lakèe meu'ah. Tadi na polisi lôn kalon na muspika. Kan ada meudeh 17 Agustus ada selebaran rata gampông peugah Pak Geuchik. Pak Geuchik, malam 17 Agustus kita buat samadiah, Pak Geuchik. Kita berdoa kepada pahlawan-pahlawan kita yang telah gugur di medan peperangan. Lakèe doa kepada Cut Nyak Dhien, Teungku Ma, Teungku, macam-macam, Cut Mutia di Aceh, Panglima Polim dan sebagainya, pahlawan Indonesia, ipak idéh macam tu. Ya, Imam Bonjol dan sebagainya, kan? Nak meudeh tameudoa tanyoe, nyan baru memeriahkan 17 Agustus. Tapi ternyata cit neu-eu teuk, tanyoe 17 Agustus puta lomba tapeugöt. Lomba ék pineung, beutôi nyoe. Ék pineung ramé-ramé sidroe ureueng diyueb lapan i watèe. Ureueng ék nyan bajèe-bajèe geusut, ureueng agam nonton ureueng inong, buka aurat dikeue ureueng inong. Iluweue-iluweue main bola isok. Watèe sab rhot, brum rhot, hana dipat mumat, imat bak iluweue ngon, brum itarek. Tusut iluweue, ipeuék bak TikTok, ipeuék bak Instagram, ipeuék bak Facebook. Ureueng tusut iluweue. Bak pineung nyan jih keu bak pineung ajaib. Pucôk kali ikoh boh iteubiet ikan bak. Astagfirullahaladzim. Malu. Hana gét nyan. Rot patah, malah ada yang, na rot patah, sintok meugintang-gintang ngon meuninggai. Nah, kan cukup berbahaya, kenapa tidak dilarang? Yang laén asai ka berbahaya dilarang. Dilarang merokok. Nggak pakai helm ditangkap polisi, nanti bapak jatuh kepala bapak kebentur, Pak. Karena berbahaya, yue sôk helm. Hana tasôk helm itu. Tapi naik pinang itu jatuh berbahaya, tapi hana dilarang. Dak meudeh, tipai aju bak pinang, dilarang naik pinang. Bak pinang nyang lagèe nyan, sampai pinang jih, jrat that ureueng gampông nyang meukat pinang. Peue lomba lom? Lomba kadang-kadang lomba tarék tambang. Ureueng inong tarék tambang. Itanyoe lélé ngon tarék tambang, tambang nyoe nyang kok ego. Kita punya tambang emas, di Aceh na tambang meuh, malah di Aceh na sungai mas. Meunyoe neuék dari Geumpang u ateueh keudeh, watèe jalan menuju ke Aceh Barat keudeh Meulaboh, ada yang namanya Sungai Mas, lam krueng meuh. Daerah Aceh Selatan lôn tuan jak nan gampông, puta leh gampông nan, maka tuwoe lôn nan gampông nyan. Daerah Sawang, Kecamatan Sawang, Aceh Selatan. Nyan lôn tuan woe teungku rata rumoh su meusen. Dududuk. Lam glé, lôn pike lôn peue lam laôt di sampéng nyan. Lôn tanyong bak panitia nyan, "Kok su meusen mandum?" Awak giléng meuh teungku. Giléng meuh, rata rumoh meusen meuh. Giléng meuh, masya Allah, meuh dum. Ahlinya icok meuh ban saboh nyan. Minyeuk di Aceh luar biasa, empat ipeurlak ban saboh nyan. Iho bak tanyoe pat ureueng nyan meurasa? Ban saboh nyan ka trok, minyeuk neukalon. Minyeuk papai nyang daerah Peureulak watèe keudeh daerah Seunumbok Barô watèe daerah nyan. Pat-pat nyang ikoh minyeuk, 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 minyeuk geubri lé Allah Taala keu ureueng Aceh. Tapi tidak pandai bersyukur. Jadi tambang tanyoe cok iko. Itanyoe dah lé nyang tarék-tarék tambang. Bom lé reubah meujungkat lé aki u langèt. Ureueng inong tarék, ureueng agam nonton. Badan geuh bebeleh speaker nyan rayeuk. Dan balek-balek hinan inonton lé gob kiban hana malèe tanyoe. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, lomba itu tidak ada manfaatnya. Apalagi lomba na lôn kalon lakèe meu'ah. Di TV na lôn kalon. Setelah ditiup balon, cok balon peuduek bak pruet. Rano ureueng agam ladeh ureueng inong. Peuduek di balon nyan, goyang-goyang. Peudeb musik. Balon nyan bèk rhot. Na mi kan? Nah, trok bak lagèe nyan, Pak. Ci neubayang, Pak, meunyoe beureutoh balon nyan sempat jeuet balon laén 9 buleuen barô beureutoh. Na lom lomba baplueng ureueng inong, ureueng inong ék kok-kok ureueng agam kan? Wuh, baplueng kan? Na kan? Na, ya, na, ya, na geupeugah lé ureueng bahwa nyoe kan lôn peugah cerita rekayasa. Nyan meunyoe geubaplueng, meunyoe inong droe geubaplueng, meunyoe sempat geubaplueng inong gob, hana geupulang-pulang lé bagi. I panitia he, i preho ka na balek-balek. Rupanya 17 Agustus nyoe ibaplueng, 17 Agustus keu barô ipuwoe. Peue tanyong ma ka peutamah balon-balon lom. Aneuk-aneuk balon kan na. Itu tidak berfaedah. Jadi, tacok teuk manfaat tanyoe. Tacok momen nyan lé tanyoe. Wal bèk saban tapeubuet. Kita maulid, kita adakan lomba-lomba. Peue lomba tapeugah? Lomba azan. Kok bermanfaat? Lomba azan bila peureulèe aneuk muda-muda, ta-eu aneuk muda nyang remaja-remaja peugöt lomba azan, hadiahnya saboh Honda Nmax. Saboh Honda Nmax hadiah untuk lomba azan. Ma le that agak deungku. Na neu-eu di Arab, di Arab pernah ipeugöt lomba azan. Na sithon atau 2 thon nyang ka u likot, nyang meunang ureueng Aceh keunan, na ureueng Meulaboh sang watèe nyan. Aléh juara lhèe geuh nyan. Juara lhèe, ibi hadiah 3,4 miliar. 3,4 miliar awak azan. Sigoe geuazan di Arab 3,4 ibi péng. Ibi rem rayeuk nyoe ta-azan 300 boh reuloh meuseujid han tateumeung péng di nan. 3,4 miliar ibi péng keu awak azan. Tanyoe Honda Nmax saboh payah ibi. Dak meudeh tapeugöt cara nyan. Dari Muspika. Muspika geumita péng kiban cara geubi hadiah peugöt acara di kecamatan, hadiah lomba azan satu Nmax. Inoe di gampông tanyoe di Birem Rayeuk nyoe ho keutua peumuda. Ubena aneuk muda neutuléh nan mandum, tuléh nan mandum tipék bak meuseujid. Seuluruh aneuk muda nyang ka meutuléh nyan wajéb azan sigoe sapo. Tanyoe dalam udeb nyoe Teungku beutateumeung azan meusigoe. Ka hana sabe-sabe sigoe beuna tateumeung azan. Ureuëng watée maté singoh pluek maté meusigoe hantom geuazan akan teulah luar biasa. Menyesal. Kenapa? Besar sekali pahala azan. Sahabat Nabi yang terdengar suara sendalnya di bumi, dia masuk ke dalam syurga, Bilal bin Rabah. Apa amalan Bilal bin Rabah? Orang yang pertama azan dalam Islam. Sampai Nabi neukheun, seungab Nabi, geupeugah bak sahabat, "Coba dengar suara sendal Bilal bin Rabah menuju ke syurga." Trok bak su silop deungoe donya lé Nabi. Hebat sekali Bilal bin Rabah. Amalannya azan, tukang azan. Nyang keujeuet droeneuh nyang ka tuha-tuha, hana teumeung azan, meunyeusal watée maté. Meunyeusal. Pasti droeneuh watée lôn peugah meunoe neukheun bak lôn, droeneuh Teungku na tom na azan. Ih, lôn ka rada anco mik-mik ku azan. Di dayah jameun lôn tukang azan. Lôn woe malam hék that, leulah that, suboh lôn peugah aneuk miet, lôn azan. Sampai na nyang teungeut ku bak ku azan, lheueh nyoe lheueh keu. Ku azan. Teuh kujak u meuseujid, kuyue azan bak gob, hék kuyue azan, mandum hai tem ku azan keudroe. Kadang-kadang malam kuak ceuramah su seurak, tapi ku azan. Lawét nyoe barô hana jareueng-jareueng ku azan, gadoh bak kujak-jak sabe. Azan, Pak. Aneuk muda neutuléh teuk, neu-eu nyang lagak-lagak su, ipeugah, "Teungku, lôn hana lagak su, Teungku, han kutem azan." Hana peue, neuyue atô bak ketua pemuda. Ta-eu nyang lagak su, tayue azan mugreb. Ramé ureuëng deungoe. Kureueng lagak bacut, isya. Nyang hana lagak anco that suboh. Tho deungoe man. Ta-eu nyang lagak-lagak su panyang nafah bacut kan. Nyoe bèk na eu su lôn ngon tiep-tiep malam. Hayya 'alas shalah. Na meuhi beudôh bulée nyoe. Meubulée tan pih beudôh. Nyang meuta-eu nyang lagée-lagée nyan azan, nyan mugreb tayue azan. Kadang ureuëng lewat ngon moto, lôn seuréng lôn seumayang bak meuseujid nyoe, seuréng. Sai lewat-lewat mugreb, lôn piôh inoe kadang lam padub-padub goe lôn seumayang inoe. Mungken droeneuh hana turi sabab ilôn ka watée lagée nyoe barô meunoe kan. Ah, watée biasa-biasa panen turi kadang kan. Seuréng inoe seumayang mugreb. Ah, mudah-mudahan lagée nyan. Jadi nyang azan mugreb ureuëng lagak su. Kureueng lagak bacut, Allahu Akbar, Allah. Nyan isya, nyan ureuëng ka meulai-lai bak TV. Nyang anco that suboh ju tayue azan. Peue nyang ikheun-ikheun uroe nyan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Itu ku imum deungon geuti seumayang. Geutôi lôn imum bak kula. "Oh, salatu khairum minan naum," hana kakheun. Deh deungoe jih na, imeusu bak mic, "Ka tuwoe ku." Bak mic imeusu, "Ka tuwoe ku." Kai tanyong lom bak Teungku Imum, "Ma kukheun lom?" Geutôi Teungku Imum, "Bèk kakheun lé." Kai tamah lom, "Kan kheun lom pih jeuet." Geutôi Teungku Imum, "Bèk kameusu bak mic. Ideungoe lé gob saboh gampông." Oh nyoe hai. Itanyoe rumoh deungon nanti seumayang tadeungoe peue kan paké bak mic. Ah, peugah lomba. Jadi lomba azan itu dalam rangka menyambut mau. Jadi ya lagak-lagak su untuk tagaji aju jih. Tagaji aju kah tukang azan maghrib. Hai siapa le leo? Tumbok pun tu. Ilong nyoe aneuk miet lagèe meulhèe nyan ayo, kuasa bèk ruyai. Nah saja, teungoh gob dakwah nyang paké wak bina pudi. Dah, nah. Ka trok lé laén. Hana glah-glah masalah. Memang Indonesia nyoe sabe-sabe karu. Di Jakarta karu demo. Bukai lé. Setelah tapeugét lomba azan, lomba apa lagi? Nah, yang paling penting lom, lomba tajhid mayit. Apa itu tajhid mayit? Cara mengurus mayit, cara seumanoe mayit, cara peugafan mayit, bagaimana cara mengkuburkan mayit, cara meudoa keu mayit. Nyan penting. Jadi, bék uroe nyoe asai ka mayit urusan Teungku Imum. Padahal meninggal seseorang itu lebih utama anak, bila ayah meninggal, anaknya yang memandikan. Nyang keunan ju wajéb ilée phon. Tapi uroe nyoe hana lé ata nyan. Ban meuninggai, Teungku Imum. Ban meuninggai, Teungku Imum. Pakon keluarga lebih utama memandikan, mengurus mayit? Karena mayit nyan macam-macam model. Tanyoe meuninggai, lakée meu'ah bu, bu droeneuh boh lôn, tameulakée bak Allah beugét. Na ureuëng watée meuninggai, Pak, iteubiet najih sabe-sabe bék khieng that-that. Meunyoe kheun ureuëng Aceh, peue kheun, ék mirah jadi kheun. Kok khieng iteubiet. Tanyoe watée maté, syab, tanyoe udeb, tanyoe lagée senter, Pak. Bapak pernah lihat senter? Senter na droeneuh. Senter nyan meunyoe tapasoe baterai, syab, tapasoe baterai, tatôb punggong, syab, plak, tapeuhu, barô hu. Pakon hu, punggong teutôb. Karena punggongnya, punggong tatôb. Aci neubuka punggong, hu lampu. Ha, berarti jih teugantung bak punggong, kan? Meunyoe teuhah punggong, maté bola. Meunyoe teutôb punggong, barô udeb bola. Tanyoe udeb lagée nyan, Pak. Nyoe pakon teubleuet mata, punggong teutôb. Punggong teutôb. Maka watée teutôb mata, teuhah punggong. Nyang keujeuet ureuëng seumayang, meusi leunai seumayang, neuduek teungeut, plak teungeut. Pakon bateue seumayang meunyoe meujungkai punggong, karena punggong teuhah. Iji bék geuntot. Ureuëng meunyoe ka maté, pluk maté, matanya tertutup, artinya hubungan mata tidak ada lagi, maka pantatnya terbuka. Teuhah punggong. Enteuk kupeugah meunoe, sang-sang keu daji that haba ku kon kah deungoe bangai hai lempa. Nyoe peugah lé gob, engku hai nyan haba ku kok breueh, nyan punggong-punggong peugah bak dakwah. Hai kupike lé keu komen ureuëng, kupike keu jih dakwah nyang kudeungoe jak. Ya. Lôn jak beuet bak Abu Manan, lôn beuet bak Abu Manan, ireukam lé gob, ireukam. Lôn bertanya kepada Abu Manan, lôn tanyong, teuh lôn beuet jaroe meunoe, jaroe kan kitab lôn mat jaroe wie, jaroe uneuen lôn beuet, lôn teumanyong bak Abu, Abu meunyoe ka lagée kan seuring tanyoe kan. Watée peugah haba meubeuet jaroe kan. Lôn peugah bak Abu, meunyoe lagée nyan Abu puléh, ikomen lé ureuëng macam-macam, ipeugah Teungku Wahid ngon jaroe wie geutanyoe ulama, ipeugah. Padahai kan watée ifoto, ci bak foto bak kamera, enteuk foto lôn beuet jaroe uneuen kan jaroe wie dih kan. Ah, kamera kan balek. Berarti jih meu'en HP kok bangai jih. Trok bak keunan bangai, yak peue bangai lôn teungoh beuet. Kayak lét ma keujak lé. Ka HP hai tem carông. Nah, ipeugah ngon ulama hana adab si Wahid nyan. Ileumé hana beureukat. Ih, ka eu lé ngon jaroe wie tunyok ulama. Ilôn kutunyok jaroe uneuen, deuh bak HP jaroe wie. Jih bangai na keunoe-keunoe. Bukai lé. Nyoe malam nyoe keuneuk ungkapkan nyoe sira kuak peugah isi até ku bak droeneuh. Jadi dakwah sambil curhat malam ini. Tempat-tempat laén hana kuak peugah nyoe. Inoe di Bireuen nyoe lé peukara kupeugah. Ka. Jadi kan, peue teuma kupeugah nyoe, nyan keunan tuwoe ku. Tapeugét lomba tanyoe. Ha, jadi tapeugét lomba azan. Ya, kan? Peugét lomba azan. Alian peue lomba tapeugét lom. Ha, yang menyangkut dengan ibadat tanyoe bunoe dengan maulid tadi. Tapeugét lomba tajhid mayit tanyoe kan? Ha, cara memandikan mayit. Neudeuk maka na mayit watée taseumanoe bèe khieng, tapi maka lebih utama keluarga bunoe. Keluarga nyang teumanoe. Jadi kadang-kadang na nyang model khieng that-that meurumpok. Meunyoe andai kata yang memandikan mayat itu anaknya, tidak mungkin anaknya bercerita pada orang lain keburukan orang tu. Mungkin peugah ayah droe ku barosa ku teumanoe uta khieng, ruhueng punggong ku cukôp raya. Hana mungkin peugah bak gob. Tapi bila bak gob laén lakée meu'ah boh bak Teungku Imum tayue seumanoe. Nyang Teungku Imum han geuceurita bak gob. Tapi boleh jadi lakée meu'ah, saboh uroe geupeugah Teungku Imum, kan. Ka hana mungkin droe jih keuceplosan bahasa teuh. Bak keucoplosan geupeugah Teungku Imum, "Ilôn ubena manyét ka lheueh kuteumanoe-teumanoe, nyang gura that manyét sidin uroe nyan." Ukok khieng bèe, ukuran kuwoe rumoh kurah jaroe kupakai kaporit han keudeh. Ka gawat, ngon mata teubli lidah teusét, ikèe-kèe kok yo ku, han teungeut ku malam nyan. Bèe jaroe kok khieng. Ukuran geuwoe rumoh meukeumat bèe. Ikheun lé peurumoh geuh, "Kutak khieng goe bèe, hom bèe manyét sipuléh." Ikheun lé peurumoh geuh, "Bèk neuéh keudeh ngon lôn malam nyoe ka meuramah Teungku Imum lom." Tanyoe maté geuh nyang karap maté geuh. Tapi kalau keluarganya yang memandikan tidak mungkin menceritakan. Ya, tapi ureueng nyoe kan asai ka meuninggai ka urusan Teungku Imum. Nyan barakat han meukalon Teungku Imum. Teunak Teungku Imum lhèe peue-peue kheun keu Teungku Imum. Tukang pajoh breueh fitrah ini itu. Watèe maté yah ka bak Teungku Imum. Keunong Teungku Imum ka? Ya, dia kubantu ni. Teungku-teungku laén kadang-kadang dakwah ipeuphém Teungku Imum lôn ha. Teutap kubela Teungku Imum, Pak Geuchik kubela lôn. Sayang ku. Sebab nyoe kupeurasa lagèe nyan. Kujra jeuet keu Teungku Imum. Hék that. Alah Teungku Imum tanyoe agak jih na ikhlas that, ikhlas that. Teulampu ikhlas. Pat tanda Teungku Imum ikhlas? Geubeudôh walaupun beungéh teutap geujak seumanoe manyét. Walaupun beungéh geuh keu gobnyan kadang-kadang teutap geujak bak samadiyah. Ha, ka nyoe kan? Ha, Teungku Imum. Meunyoe sangkira lôn jeuet keu imum, meusti lôn jeuet keu imum. Ijak jak lapor. Assalamualaikum, Teungku. Waalaikumsalam. Teungku, ayah lôn ka meuninggai, Teungku. Neutulông lah jak seumanoe siat ayah lôn. Meunyoe lôn jeuet keu imum, kusuet. Ongkoh seumanoe 500. Koh seumanoe manyét ayah kah 500 ribèe. Meunyoe kayue jak, kayue nyan seumanoe mantong, gohlom peugafan. Meunyoe peupeugafan leungkap 600. Meunyoe ba u kubu, baca talkin 700. Meunyoe tamah samadiyah lhèe malam, tamah 300, berarti sijuta. Nyan ka leungkap kah tahu bèrèh. Nyoe lôn imum meunan peugah peraturan. Iseuôt lé aneuk nyan, "Bèk meunan lah Teungku Imum, peue bèk-bèk meunan." Meunyoe hana meunoe, ka seumanoe keudroe keuh mantong. Lôn Teungku Imum hanjeuet, keu Teungku Imum, pakon hanjeuet kah? Hai lôn hana kujak beuet, pakon hana kajak beuet ma keuh? Nyoe barô ka teupeue? Kajak beuet, na kadeungoe? Meunyoe memang kah peureulèe beugratis uroe nyoe teken kontrak, abéh nujoh yah keuh beudôh kah jak u dayah. Nyan barô kupeuidin nyang gratis kuseumanoe yah kah. Tapi meunyoe han katém jak u dayah, han katém jak beuet, mot sijuta leungkap bayeue. Meunyoe han katém bayeue sijuta, kayue seumanoe yah kah, kacok manyét yah keuh bak dor seumir kabai 50 ribèe ka lhèe boh kit. Ilôn geuya kai ku. Keujih lôn i gampông hai peue, keu imum ikèe pih hana rencana. Brok akai ku. Ilôn kami kan meunyoe hana brok akai ku lagèe nyan sang ka keuramat lôn neuh. Mungken dudoe Abu Kuta Krueng lah lôn. Kiban Teungku Imum, cocok lagèe talôn peugah ho kang Teungku Imum. Ya kan? Setuju kan? Ha, ka bèrèh. Nyan ukeue lagèe nyan peugah Teungku Imum. Kan dah deungon péng deungon Teungku Imum. Teungku Imum jeuet pajoh tatang kana jeuet deuk-deuk droe jeuet Teungku Imum lam gampông. Awak kah maté-maté jak seurok tueng Teungku Imum. Kajak lét ku kujak. Nyan Teungku Imum kubela droeneuh malam. Ka. Nyo. Sebab nyang leubeh wajéb bukan keu Teungku Imum seumanoe manyét. Sebab leubeh wajéb kepada keluarga. Maka peugöt lomba ukeue tajhid manyét supaya anak-anak muda itu toh rumoh nyang meuninggai-meuninggai ureueng itu oh tajhid manyét. Peugöt lomba. Bila perlu kan dalam maulid itu tapeugöt lomba ureueng-ureueng tuha lomba. Nyang tuha-tuha, nyang lagèe lakèe meu'ah, nyang duek-duek di miyueb tenda. Ikot lomba. Lomba peue Teungku? Lomba hafid Quran, hafai Quran. Bila peureulèe jampu ngon aneuk miet. Jadi kan gabong ngon aneuk miet. Hadiahnya satu juz 1 juta. Hafid Quran. Siapa yang bisa menghafal Quran satu juz, hadiah 1 juta. Dua juz, 2 juta. 30 juz Al-Quran, 30 juta ka jijak umrah. Meunyoe rot keu ureueng tuha geujak umrah. 25 ongkoh kapai pesawat dan sebagainya, 5 juta untuk makan minum. Seulama meu-12 uroe di Arab. Nyan ni. Teuk taeu. Oh, meunyoe hadiah nyan memang aneuk ka aneuk miet, tajok keu aneuk miet. Kadang ureueng-ureueng tuha nyoe bèk an sijuz, meu siteungoh juz hanjeuet. Teuk geubaca Quran, alhamdu, nyan gobnyan karena hanjeuet meusijuz, tapi hadiah jus jeruk. Tapeugah anda berhak mendapatkan hadiah jus jeruk. Taboh boh limong nyang masam bèk taboh saka, ngak ciret, ngak bagah maté keudéh. Kiban, cocok kan? Cocok. Ini mah awaknyan pih cocok, ibu. Ah, lomba. Ureueng-ureueng tuha nanti tapeugah lomba, lomba hafal ayat-ayat pendek. Ayat-ayat pendek mantong, bèk ayat panyang, aneuk miet ayat panjang. Ureueng tuha doa-doa awai mantong cit taeu, mantong teuingat geuh doa makan, doa tidur, doa masuk WC, doa keluar WC, cit taeu nyan mantong teuingat. Kita menganggap remeh itu. Ah, Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is, tamong WC. Na tom tabaca tanyoe. Nyan doa-doa tamong WC nyan. Meunyoe ék ciret, pane preh doa. Teungoh doa ka habéh meulabô ilu. Doa keluar dari WC, "Alhamdulillahilladzi adzhaba minal adza wa afani." Ha, doa makan, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar." Doa tidur, "Bismika Allahumma ahya wa amut." Nyang habéh gura tayong balek watèe baca. Watèe teungeut, "Allahumma barik lana." Watèe keuneuk éh, "Allahumma barik lana." Itu kan doa makan. Nyang keujeuet dalam teungeut apa jobu? Babah met-met. Ureueng teungeut, babah kukrung, kukrung, kukrung. Alèh geukab ayam penyet. Nyang habéh gura, watèe makan, ka roh mungken doa tidur. Teungoh pajoh bu, "Bismika Allahumma ahya wa amut," meuteungeut dalam pingan bu. Balek doa. Jadi taulang kembali. Doa manoe junub. Nyang ka tuha-tuha tes doa manoe junub lagi. Hana tuha kadang ka tuha tu. Na nyang sayang tu, Pak. Nyang tahu kai peukliek nami tu. Ureueng tuha. Ada geucrông ie geumat, ie bak tima, geuduek geudong teuh bak mon. Keuneuk meukheun doa manoe junub. Allah. Allah Rabbi ka tuwoe ku. Allah, ya Allah. That brat ka tuwoe ku, hana kudoa lé, hana kheun. Barokon ho mata muka lé mina. Allahumma laka sumtu wa bika amantu. Dudoe tinggai, nyan doa buka puasa, sa. Alah, hana peue saban cit ka doa buka cit nyoe. Jadi tapeugah lom, taulang keulai ata. Ibu-ibu bikin lomba. Peugah lomba, ureueng inong peugah lomba. Apa lomba? Lomba Yasin Tahtim. Lomba Yasin Fadilah. Na tameurunoe, Bu? Ha, ni meudeungoe dah hantom. Ikut lomba, baca Yasin. Bila perlu jangan ada Yasin di tangan. Jangan pegang Yasin. Bila perlu pet mata, beujeuet baca Yasin. Sebab ata-ata nyan taanggap remeh. Dulu, waktu tinggal di pesantren, watèe na jak bak dayah, abéh mugreb baca Yasin, rutin dah baca Yasin bak pesantren. Rupanya abéh kawen, meunan lheueh meukawen, hantom baca-baca lé. Pulang lakoe tanyoe lakèe meu'ah mi. Lakoe tanyoe ka kon teungku mandum, ya kan? Ban meuteumé lakoe tanyoe asai ka mugreb i lakoe bangai nyan, ka icok inong iba bak kafe iba. Sabe bak kafe iba, bak Islam meusigoe lé iba. Ikeudeh bak babu runcing, keudeh bak lapangan Merdeka, mugreb ya azan, iduek nan pajoh bakso, bakso beuranak. Bakso beuraneuk, ureueng po nyang pajoh bakso that jai keu aneuk, peue neukarat lom rat nan. Ah, bakso nyoe, bakso jih, macam du. Ah, du inan magreb-magreb, Yasin tidak kita baca lagi. Ka 18 thon meukawen. Kadang-kadang 20 tahun sudah nikah. Ka na aneuk-aneuk, hantom lé tabaca Yasin. Pajan barô baca lom, watèe meuninggai lakoe. Nyan watèe meuninggai lakoe barô baca Yasin. Paih lakoe meuninggai ka tôb ngon ija paték peuéh teuh kaso. Nyan keuh barô geuduek geuklik teuh. Ladôm sambil merepet. Na nyang mupép-pép lom, geupeugah bak lakoe, "Neu-eu ka kupeugah, han kubi jak bak khanduri. Neupajoh boh panah bak khanduri. Droeneuh lambong. Han neupatéh haba lôn. Droeneuh meunyoe haba inong laén." Alah, pane inong laén, wah. "Han neupatéh haba lôn, neu-eu." Neu-eu Bang Don ipat iru sampéng rumoh. 8 thon ka sakét. Geupatéh haba peurumoh geuh, geuh nyan hana meulinggai. Droeneuh han neupatéh haba lôn, neu-eu ka meulinggai lé. Tang-tang ngon boh panah nyan tarek nyawa. Dudoe geukheun nyang lagèe-lagèe nyoe lom. Kiban udép lôn. Listrik lôn bayeue. Honda lôn tôb kredit. Aneuk-aneuk bak sikula lôn tanggong. Droeneuh mangat neuéh lam kubu. Geupike éh lam kubu lam hotel kan. Rupanya na ngon di sampéng. Ikheun lé ngon. Ni Nur rada kala. Bèk kaklik lé, Nur. Ikah mangat ka peugah hana meuninggai lakoe keupada si nyang kheun nyan, mi meukawen ka lom kiban meuninggai lakoe, meulakoe tan. Ikah mangat hana meuninggai lakoe, keu ikah nyampe kata, ha. Peue meuninggai lakoe lom, hana lakoe lom. Ka baca Yasin, Nur, ka baca Yasin, Yasin, ngat na pahala, ngat teunang. Mudah-mudahan arwah diterima di sisi Allah. Ma, kacok tu Yasin keunoe. Nyang keu barô geu Yasin. Setelah 20 tahun berpisah dengan Yasin, baru meureumpok Yasin keulai. Padahai tiep malam ngon TikTok, tiep malam ngon Instagram, tiep malam lalée ngon laén-laén. Rupanya nyan keu barô kalon Yasin keumbali. Geucok Yasin geubaca, "Bismillahirrahmanirrahim." Yasin! Yasin! Yasin, Yasin, Yasin! Yasin! Tantang keu adik lakoe Yasin. Akhirnya, geucok Yasin geutôb. Geupike mantong teuingat geuh lagée jameun. Meugeutakat teuh, "Yasin, wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin, ala siratim mustaqim." Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Barô tinggai geupeubuet amin lah Yasin. Ala siratim mustaqim, siratal ladzi geuteumbok. Maka keunan laju ijak. Maka geukheun lé ureuëng awai, alah bisa karena biasa. Nyoe kan? Beubiasa. Itanyoe meunyoe ka biasa ka mangat. Lagée ureuëng pidato, ureuëng pidato nyoe ka biasa. Meunyoe hana biasa, hana peue neutés, Pak. Neutuléh kan bak keureutah, nan panyang. Neupeuék keunoe, neudong inoe. Nyan kon ata nyan meubaca, Pak. Ata laén peugah. Watée neutreun barô pap nèk geukuk jai hana kubaca. Hana biasa. Maka na ureuëng nyang ejek keu tukang dakwah. Dingkeue nyan nyan peugah, kon geupeugah nyang beutôi-beutôi mantong. Gadoh peugah-peugah lucu. Ah, cit ka ék kah keunoe, ék kah. Kira-kira ata lôn peugah bunoe na nyang beutôi peue hana? Walaupun kadang na nyang salah kan, paling mungkin beutôi mandum, paling mungkin salah mandum. Manfaat sibunoe lôn peugah cerita lahé-lahé Nabi bunoe uroe kan? Ha, nyoe teungoh lôn peugah nyoe cerita lahé Nabi mantong berhubungan dengan maulid lomba nyoe. Ha, itu kita isi maulid. Sebab nyang hana biasa jangan coba-coba. Aneuk muda azan, nyan azan nyan mudah azan. Ibeudôh iduek bak tutu malam, bak jeumbatan nyan iduek. Atau ijak u laôt, iduek bak ulée bot. malam, iazan teuk, "Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar." Nyan tes. Nyan bak ulée bot ka tes. Aci ka tes meuseujid uroe Jumat. Meusoe-soe jeuet. Ban tadong uroe Jumat, meunyoe lagée-lagée nyoe hom lah, hana that ramé meuseujid tanyoe ka ubeuet. Meunyoe keunoe lagée meuseujid Langsa, kub jai ureuëng di dalam yue azan bak tanyoe. Kiban peurasaan ban tacok mic tadong nyan teubayang laju. Sang bina ureuëng mandum ateueh punggong tanyoe. Tadong mantong ka grogi tanyoe. Na ureuëng nunggu geuazan lewat panyang bak geuazan. Aléh tuwoe geuh aléh memang lagée nyan jih. Meusalah teuh. Hayya 'alas shalah. Allahu Akbar. Peue hayya 'alas shalah, Allahu Akbar? Karena tidak biasa. Maka peugét lomba, lomba azan, lomba tahfidz Quran. Lomba peue lom tapeugét? Lomba Yasin, Yasin Tahtim, Yasin Fadilah. Alèh nyan peue lomba lom tapeugét? Lomba tajhiz mayet. Nyoe teungoh peugah lomba-lomba. Lomba-lomba yang bermanfaat. Peue lom? Lomba Dalail Khairat. Jameun uroe jih maju that Dalail Khairat. Ureuëng-ureuëng agam nyan geujak u meulasah malam Jumat, ureuëng tuha gabong ngon aneuk muda. Di ateueh meulasah malam Jumat meudalai. Laén. Daerah lôn di gampông lôn, Teungku, kai meulai lom ah. Hana patéh neujak malam Jumat sigoe gampông lôn. Malam singoh. Malam singoh cit neujak gampông lôn, bék na halangan, insya Allah. Neudeungoe teuk aneuk miet ka meulai dan meudalai lom di masjid meudalai. Jadi jameun aneuk muda ngon ureuëng tuha. Watée trok bak kasidah Burdah, "Alhamdulillahi munsyi khalqa min adami, alhamdulillahi munsyi khalqa min adami, summa salatu ala mukhtari fil qidami, summa salatu ala mukhtari fil qidami, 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 qidami." Ureuëng tuha bak qidam, bom lah teungoh bintéh dua. Abéh meudalai, barô ngopi bareng. Ya, ngopi bareng, barô makan kuah tuhée. Jameun ngopi bareng di meulasah. Uroe nyoe ngopi bareng bak kafe, duek simalam beungoh. Nyang watée pakat ngon troh keunan duek jieb kupi, troh keunan maséng-maséng pakat meusapat. Teunyata jih lalée keudroe ngon HP, tanyoe ngon HP. Ah, keu ka sikhan malam peudeh jak woe. Kan aneh. Keupeue tak peuhabéh watée keunan? Jieb kupi espresso, kupi ubena glah. Dua ga taprek-prek. Ka abéh. Yum 20 ribée, 15 ribée, iboh ié dub, ié lam keunan jameun geuboh ié, ié meureubo na. Glah meureubo, boh-boh ié meureubo. Ka meunan. Ban tahirup dudoe. Hana ié lé, ban tabuka ka abéh. 20 ribée. Ibirém tajak bak keudè kupi, ka takheun ka boh kupi 20 ribée, iboh dua boh plastik, saboh ciri, 18 droe tajak habéh. Han patéh, ci jak empat bak sagoe nyang bak depu arang. Pi bak espresso, 15 ribée. Iék lam ulée meuputa-puta sapeue lé dai. Abéh watée sikhan malam duek peugah haba. Kopi panas jeuet keu kopi dingin. Jeuet cret preh. Keujeuet lôn pakat-pakat jeuet kupi lé nyoe na, ai kamoe buet keu lagée-lagée nyan. Sakét até-até tu. Ya kan? Maka hadirin yang berbahagia, lôn tuan rasa meunoe, teuta-eu kan, saban that lagée tanyoe tajak bak rumoh ureuëng kaya, bak rumoh ureuëng gasien, kan beda kan? Leubeh nyaman bak rumoh ureuëng gasien. Ci neujak bak uroe raya bak rumoh ureuëng gasien ngon bak rumoh ureuëng kaya, sama ngon? Hana bak rumoh ureuëng gasien. Ban siap geubeuet ié, geubeuet ju timphan. Timphan geupasoe lam pingan, ladôm silan jiék yue geupeuduek. Pajoh hai timphan nyan, tahana lalu peugah kueh laén. Utacai timphan, habéh tapajoh, jeuet puwoe. Tajak teuma rumoh ureueng kaya, geupasoe kacang lam toples. Ngon kacang jih sikhan. Abah toples jih meujaroe han lat. Siap taculok jaroe, ukuran lheueh taculok han jeuet tasuet lé. Taculok aneuk jaroe dua aneuk, nyang keu nyan taseupet-seupet, han meuteumé. Siap. Meja ngon kurusi 2 meter jauh, ideh meja inoe kurusi. Taduek meunoe, teuh jieb ié payah tabeudôh. Cok lé. Siap. Glah panyang keudeh. Tameh hi panyang glah beu ié dalam kok ni. Cret tajieb siap tapeuduek dalam. Itanyoe kok hawa teuteneuk cok han tajeuet. Tanyoe cok taneuk ro meunoe, ita takot ro mandum. Nyan mi kan? Tapi ban tajak bak rumoh gob cit lam tem geupasoe kueh nampak ju. Tem-tem ju geubeuet. Tem nyang meutuléh biskuit nyan. Kan jaroe ulée-ulée jeuet tulak ulée. Nyan kan? Aneuëk bak rumoh ureuëng gasien. Lôn buka puasa, Pak. Lôn kan tukang jak-jak mi kan. Teuh keunong bak rumoh ureuëng kaya buka-buka puasa, nyang keujeuet lôn hana lôn tem jak lam puasa. Buka bak rumoh ureuëng kaya. Keucuali bak rumoh ureuëng gasien mangat tam buka. Bang geupeugah ibu peudah, ibu peudah mantong ka beureh teuh. Bang geubeuet ibu peudah lam bangkong, peunoh bangkong. Ukuran tapajoh lheueh mugreb, insya Allah habéh. Ban tajak bak rumoh ureuëng kaya berbuka, ié putéh glah. Peuduek ié putéh, ié aqua. Pakon han geubeuet ié mamèh, igoe nyan droe geuh mamèh, pane na hana geujép lé ié mamèh. Geupeusaban ngon tanyoe. Agar-agar, cok, sop, dua aneuk inan. Engkeu geupasoe ibu peudah lam glah meunan. Cret, tajép, ta-eu, deuk nyan. Itanyoe deuk meucrok-crok. I kamoe ureuëng gasien awak pok padé uroe, bèk na peugah nyan, Pak. Jrat that kamoe. Ya kan? Itanyoe padé tapok uroe, yak bi, jép droe that jan. Itanyoe rumoh lheueh tabuka puasa pajoh kueh takat buah abéh peue nyang na dok. Baru, oh, hai tabeudôh lé, baru tabeudôh bacut-bacut. Ya. Bèk lagèe nyan lah udép. Tapi keudroe-droe ni, droe ni tapi-tapi kaya. Maka ureuëng nyoe ci neueu teuh, adak kopi nyang makai peugah ngon kopi espresso. Di ban tajak rumoh ureuëng gasien, glah éh nan panyang. Peunoh kupi dalam, kurang pula-pula pingkui tajép. Payah tinggai, tikang glah tinggai. Ha, habéh tajép, tikang glah tajép. Nyoe tacok glah nyan, tapasoe lam glah laén, dua boh glah tu. Nyoe tapasoe lam espresso nyan, cit lapan boh nyan suson. Saboh glah ureuëng gasien. Nyoe. Nyoe that peungalaman ka bagian. Bukai lé, ho ka trok cerita, kamoe wéh, nyoe dakwah maulid ka trok bak espresso. Gisa lom bak, sebab judul dakwah gisa bak. Jadi peugöt lomba tanyoe ya, lomba-lomba nyang lagèe nyan tapeugöt lomba. Habis tapeugöt lomba-lomba mandum, lomba apa lagi yang kita kerjakan dalam maulid? Di akhir baru tapeugöt santunan aneuk yatim. Ya, nyoe jareueng tapeugöt dalam maulid. Beuna santunan aneuk yatim, ho ketua pemuda ka. Tuléh nyoe ata nyang lôn peugah nyoe. Untuk ukeue tapeugöt, beuawai persiapan. Buat santunan aneuk yatim. Adak jeuet santunan aneuk yatim, bèk lé amplop nyang tajok. Jangan lagi kita berikan amplop. Pakon Teungku? Sebab meunoe nyoe lakèe meu'ah, kon hana tahargai. Asoe amplop nyan, tanyoe sidroe aneuk yatim 100 ribèe tapasoe dalam. 100 ribèe, 100 ribèe, 100 ribèe. 15 droe aneuk yatim 1,5 juta. 100 ribèe tajok keu aneuk yatim. Nyoe lakèe meu'ah kon hana yum 100 ribèe. 100 ribèe nyan uroe nyoe ci neubayang mi puta. Sampai na ureuëng malam nyoe kan, ureuëng Birem nyoe han geujak bak dakwah. Padahai cukup hawa geuneuk deungoe dakwah. Tapi han geujak, tatanyong pakon hana neujak bak dakwah. Han jeuet lôn jak Teungku, hawa-hawa that lôn neuk deungoe. Pakon? Sebab lôn na aneuk Teungku, peuet boh aneuk lôn Teungku nyang ubit-ubit. Meunyoe lôn jak Teungku, pasti aneuk lôn ijak. Meunyoe ijak aneuk lôn bak dakwah na imeukat Teungku binéh jalan, macam imeukat makanan, imeukat balon, padum yum saboh balon. Nyoe teupeue aneuk. Padum neubloe balon nyan padum? 10. 10 ribèe. Peuet boh aneuk geuh 40 ribèe. Aneuk geuh nyan ilakèe kacang, aneuk geuh nyan ilakèe bakso, aneuk geuh nyan ilakèe es krim. Meunyoe peuet boh aneuk geuh 100 ribèe péng, han sép teuh geujak bak dakwah. Nyoe mi kan? Ya. Padahai rindu keuneuk jak bak dakwah. Lagèe haba nyan. Nyan tajok teuk péng aneuk yatim 100 ribèe tajok péng. Mulod nyoe tajok, mulod ukeue baru tajok sigoe teuk. Artinya setahun sekali kita berikan 100.000. 100 ribèe bit theun sithon. That mi Ibu Sri Mulyani ibu nyoe. Ya kan? Ah. Ka lagèe awak-awak pajoh korupsi jih peubuet nyoe. Aneuk yatim tapeugah lagèe nyan, 100.000 1 tahun harus. Nyan lagèe peugah lé wakil presiden jameun Ma'ruf Amin, dengan memakan pisang satu pisang bagaikan memakan nasi dua porsi. Dia pajoh pisang tayue. Ini nyan leh peue-peue ngon gerok geu sampai noh hana deuh geu. Nah, lom peugah makan bekicot. Yue makan bekicot, tanyoe yue pajoh kiong yue pajoh. Ah. Bèklah meunan. Anak yatim begitu. Aneuk tanyoe ék tangen listrik. Suap ék tangen listrik. Anak yatim juga menginginkan sepeda listrik. Trép ék kawai. Aneuk tanyoe meu'en moto remote, 250 ribèe yue moto remote, 300 ribèe. Aneuk yatim awai euan. Aneuk tanyoe sek bajèe gon, aneuk yatim juga kepingin demikian, baju bagus. Maka tapeugöt nyoe, dak jeuet lam gampông nyoe lakèe meu'ah. Nyoe gampông lé ilông, adak jeuet ukeue tapeugöt. Bila perlu bukan hanya 1 tahun sekali kita santunan anak yatim. 1 minggu sekali. Tapeukeunong bak-bak keudè, tapeukeunong rata rumoh. Na ureueng nyang jak kutip. Jadi cocok péng nyang mandum, tabloe manok, tasi manok, tajak bagi manok. Bila perlu kita bagi ayam, ayam potong tajak jok rata rumoh aneuk yatim hari-hari Minggu. Ukeue tajok eungkôt, ukeue tajok si kaméng. Jadi aneuk yatim nyang teumeung pajoh mangat. Jeuet nyan, na gampông nyang ipeubuet lagèe nyan. Di Pidie na gampông, watèe lôn peugah-peugah meunoe, ipeugah kamoe ka trép kamoe peubuet meunan teungku. Jadi lôn tukang jak peusapat péng teungku. Jak rata rumoh jak lakèe péng. Peugöt 1 minggu sekali, 1 minggu sekali, kamoe peugöt. Na nyang sibuleuen sigoe teungku, sibuleuen sigoe, sie kaméng jak bagi keu aneuk-aneuk yatim. Nya lagèe nyan tapeugöt. Bila peureulèe tanyoe ukeue, bukan hanya amplop yang kita berikan, tapi hadiah aneuk yatim kaméng ju tabloe. Na aneuk yatim 15 droe lam gampông, 15 boh kaméng. Tacok kaméng-kaméng tajok ju sapo-sapo, hei aneuk yatim jok ju kaméng inong, kaméng inong, kaméng inong. Keupeue? Supaya kaméng nyan itoh aneuk ukeue. Hai teungku, meunyoe tajok kaméng inong mantong hana tajok kaméng agam, ha mungken na aneuk teungku sebab hana lakoe. Hana peue, kaméng nyan teuk jiselingkuh ngon kaméng tetangga. Meukaméng selingkuh, bah selingkuh asai bèk po kaméng. Meunyoe tajok kaméng jih, oh peureulèe neuk pajoh, ipajoh isi. Peureulèe jih beuna péng, ipeubloe. Oh hana peureulèe péng jih, hana neuk si, ipeulara. Ha, tok jih. Tajok lé kaméng, sithon-thon sigoe tajok lé kaméng. Nyan, kana bila peureulèe bukan hanya anak yatim yang kita berikan santunan. Mak-mak aneuk yatim tabi santunan. Tabantu mak. Geuhôi lé Pak Geuchik, mak-mak aneuk yatim jak aju keunoe ukeue, ba aneuk-aneuk ju. Geutanyong lé Pak Geuchik bak mak aneuk yatim, "Droeneuh pakak peue nyang peureulèe kamoe bantu?" Geuseuôt lé ureueng inong nyan, "Pak Geuchik, lôn na reuncana lôn meukat gorengan, Pak Geuchik, nan bak toto tutu nyan bak jeumbatan, Pak Geuchik, nan sampéng-sampéng nyan, Pak, nyang mungken, Pak Geuchik, lôn meukat. Teuma hana modal." "Oh, bèrèh kheun Pak Geuchik. Lôn bi bantuan droeneuh beulangong." Bloe beulangong beusoe saboh, teuk geubloe teupông-teupông, geubloe pisang dan sebagainya, geubloe tempe, geupeugöt keudè di Pak Geuchik nan BO, pakat ngon masyarakat, tagleng ju nyan boh bubông-bubông, ha, meukat gorengan. Supaya gobnyan beuna teuseupôt na peue geupuwoe keu aneuk geuh. Geubloe eungkôt, geubloe macam-macam. Nyoe mi kan? Tanyong sidroe teuk, "Droeneuh peue ta, Bu?" "Ilôn Pak Geuchik nyang na bidang, ilôn pernah lôn meurunoe bordil jameun Pak Geuchik. Ya, hawa lôn nyoe na péng lôn neuk bloe meusén jahét saboh Pak Geuchik, lôn ceumeucop, lôn cop bajèe-bajèe Pak Geuchik. Oh, bloe meusén jahét tabi bantuan keu ceumeucop-ceumeucop di rumoh. Jadi na ureueng yue cop bajèe bak gobnyan, ka na peue geubi keu aneuk yatim." Tu ka abéh geuhôi mandum geuhôi sidroe teuk, ibu sidroe teuk. "Droeneuh Bu, peue ta kamoe bi bantuan?" kheun Pak Geuchik. Geuseuôt lé ibu nyan, "Ilôn hana payah lé Pak Geuchik, dumpeue ka na neuhan bi. Ilôn kan ka na neutipèk PKH bak rumoh lôn. Boh manok ka na, minyeuk ka na, ilôn Pak Geuchik. Ka nyang golom na peue ta droeneuh?" "Ilôn nyang golom na geulantoe ayah." Nyan nyang brat lom. Teuk peugah pengumuman lé Pak Geuchik, "Ho aneuk muda ka, soe jeuet bantu kak nyoe kan?" Jeulamé ditanggung lé nanggroe. Takoh bak péng desa. Ya Allah. Jadi tapeugah santunan anak yatim, setelah itu baru kita buat dakwah. Nyan. Baru tapeugah dakwah memperingati Maulid Nabi. Jadi nyan hikmah Maulid. Ada dalam Quran. Nyan meunyoe lagée lôn peugah nyang dari phon bunoe lôn peugah, na bertentangan ngon Quran? Hana, ngon hadis Nabi hana bertentangan. Malah aneuk yatim nyan, "Ana wa kafilul yatim fil jannah," kata Rasul. "Aku beserta orang yang menanggung anak yatim dalam syurga." Ya. Jadi ini kelebihan Maulid Nabi. Jadi meunyoe tacerita Maulid Nabi nyoe panyang mi, Allah sangat geupeumulia Nabi geutanyoe, maka geupeumulia Nabi, geupeumulia geutanyoe jeuet keu umat Nabi. Jadi mudah-mudahan Nabi geutanyoe singoh dalam syurga, geutanyoe akan geutempatkan beusajan Nabi dalam syurga. Amin ya rabbal alamin. Tanpa terasa jeuem poh 12 ka. Wak jeuem teungoh ka lôn tuan peugah haba. Nyan ka hana terasa kan? Sang keuban that mantong kan? Ya, keu tanda tanyoe tanikmati dakwah nyang meunan. Ya, ni ka 2 jeuem teungoh. Nyang meunyoe peugah haba, ék lôn peugah, ék lôn teulé, lôn that tiep malam ka lôn jaga. Insya Allah lain watée dan kesempatan tasambong leubeh luwah dan leubeh panyang. Sebagai penutup, geutanyoe ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet jaroe bak teungoh malam nyoe, mudah-mudahan Allah geutueng doa geutanyoe. Kadang na aliran laén lam kawan nyang han jeuet beuet jaroe, neubeuet punggong na awak. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu wa lakasy syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana ya Allah biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha 'indaka a'lad darajat, wa tuballighuna aqsal ghayati fil hayati wa ba'dal mamati, innaka sami'un qaribun mujibud da'wat. Wa ya qadiyal hajat, ya mujibas sa'ilin, ya rabbal alamin. Allahumma ya muhawwilal ahwal, hawwil halana ya Allah ila ahsanil hal. Allahumma ghfir lana dzunubana wa dzunuba abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li jaddatina wa li ustadzina wa li aqrabatina wa li ahli baitina wa li jiranina wa li ahlil quburi minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minati bi rahmatika ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma sallimna wa sallim qulubana wa sallim tauhidana wa sallim ma'rifatana wa sallim islamana wa sallim amwalana wa sallim ajsadana. Sallimna ya Allah wa sallim ahli baladi Palestina ya Allah minal qaumil kafirin. Sallim ahli baladi Palestina ya Allah minal qaumidh dhalimin. Bi barakati Ka'bah Baitullah, wa bi barakati Makkatil Mukarramah, wa bi barakati Madinatil Munawwarah, wa bi barakati Nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi sahbihi ajma'ina. Allah sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah sallallahu rabbuna ala nuril alamin Muhammadinil Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh lôn tuan lakée meu'ah. Akhirul kalam. Usikum binafsi wa taqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.